syari'atin nabi wal ahkam, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Wa qala ta'ala, ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Wa qala ta'ala, wal-yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida. Wa qala ta'ala, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata mata syahida, wa iza 'ada 'ada bi ajran 'azima wal ghanimata. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al jahlu ra'sul khabisah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim lahu wa li ghairihi hakaza fil jannah. Wa qala al-hukama, la li sahibil ilmi maqutun. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat nikmat, rahmat, karunia, maunah, maghfirah yang diberikan lé Allah Ta'ala kepada geutanyoe banmandum, khususnya adik-adik ulôn tuan, para santriwan, santriwati yang na di ma'had yang sangat mulia nyoe, Ma'had Sirajul Huda. Alhamdulillah, bak malam nyoe final acara geutanyoe kali nyoe bak 1444 Hijriah, kita sedang melangkah untuk lebih cerah masa depan geutanyoe, yakni abadinya kemuliaan bak uroe kiamat dan mendapatkan ketenangan nanti di saat sampai di alam barzah. Maka, sekali lagi geutanyoe ucapkan dan berulang kali, beribu-ribu kali, hanya kalimat alhamdulillah lah yang sewajarnya, yang sepantasnya kita ucapkan di atas sekalian nikmat yang ka neuberikan lé Allah Ta'ala kepada geutanyoe. Leubeh-leubeh Allah telah memilih kita daripada beberapa kali pilihan, kita salah satu di antara yang terpilih dicalonkan menjadi calon orang yang baik di dunia, dan insya Allah meunyoe ék tapeutheun doa, usaha, ridha Allah neuberikan kepada geutanyoe, pasti nanti kita akan berada di alam syurga. Insya Allah, Allah, amin. Kemudian, nyang geutanyoe muliakan, abi rohani geutanyoe bersama beserta umi dan keluarga yang sudah cukup lama seiring dengan usia, segala sesuatu yang telah beliau rasa dari awal mula hingga dengan malam acara geutanyoe, mantong neufokus, neucurahkan pikiran, tenaga, bahkan apa saja termasuk jiwa, yakni nyawöng, demi untuk neusambong perjuangan nyang ka lheueh neuamanahkan oleh Baginda Nabi Muhammad, dilanjutkan oleh para sahabat turun-temurun, hingga sebahagian kecil daripada tugas dan amanah nyan tacok lé geutanyoe meunyoe inoe di Sirajul Huda, yang paling besar mengambil peran adalah abi selaku ureuëng syik geutanyoe. Mungkin di antara santriwan ataupun santriwati nyang na bak malam nyoe, meunyoe neukalon lé ureuëng droeneuh, lôn barô malam nyoe lôn jak keunoe, tapi kon. Jauh sebelum ureuëng droeneuh neulangkah keunoe, ka lheueh lôn langkah jameun, neujak seutôt lôn lé abi untuk neuyue woe keunoe u Lhoksukon watée nyan dan gohlom na bilék-bilék nyoe. Mantong meu-iya, meunyoe hana salah lôn jak watée nyan rot likot rumoh gob dan hana kutupat lé rumoh nyan. Malam trok keunoe, lagée trok nyoe cit. Entah tahun nyang keubeurapa watée nyan, hana gét ingat lôn. Nyang jelas ka treb. Watée ban-ban mulai mantong balée trieng, mantong balée kayée, dan mantong dalam keadaan peukab-peukab. Arti peukab-peukab, bintéh mantong péh-péh. Alhamdulillah, tanda barakahnya neuberikan oleh Allah dengan keberkahan gurée-gurée geutanyoe, dengan keberkahan Abu di Lueng Angén, almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, dan gurée-gurée nyang laén. Akhirnya, uroe nyoe teumpat geutanyoe keupada santriwan dan santriwati ka dubnoe neujok lé Allah, luar biasa. Makanya, pandai-pandailah mengambil kesempatan di dalam kesempitan, yakni sedikitnya waktu kita berada di alam dunia. Hanya doa yang sewajarnya, yang sepantasnya selalu kita bermunajah kepada Allah siang dan malam. Semoga Allah neuberikan kesembuhan, neuberikan kemudahan kepada ureuëng syik tanyoe, abi geutanyoe dan keluarga senantiasa dalam kesehatan, supaya ngat normal neujalankan tugas di dayah Sirajul Huda nyang mulia nyoe. Dan nibak malam nyoe, sigohlom tamulai acara ataupun gohlom tapeugah haba sikrek dua, peue keuh treb ataupun hana, hana tatu'oh lom, karena kondisi geutanyoe juga gohlom meuteuntée. Maka untuk leubeh berkah acara geutanyoe, doa tanyoe ramé-ramé, tanyoe ureuëng pesantren, ureuëng nyang selalu dalam belajar bermujahadah kepada Allah, baik nyang agam ataupun nyang inong, dan gurée-gurée geutanyoe, dan dengan keberkahan daripada para yatim, fakir miskin, piatu nyang na dalam lingkungan geutanyoe. Semoga Allah Taala neuijabah, neuberikan lagée harapan geutanyoe banmandum nyang na di sinoe. Untuk keberkatan acara nyoe tabaca sikrek surat Al-Fatihah. Tameudoa bak Allah dengan kasat. Semoga Allah Ta'ala sampaikan kepada abu geutanyoe, Abu di Lueng Angén. Ha, karena nyoe na dayah nyoe. Ha, karena droeneuh abu. Ha, karena na almarhum dan na gurée-gurée nyang laén. Ha, Sirajul Huda. Huda itu adalah nama besar dayah Lhok Nibong. Ini adalah salah satu cabangnya sebagaimana yang geutanyoe maklumi. Dan tameudoa bak Allah, Fatihah nyang geutanyoe baca beuneubri lé Allah Ta'ala ubat dan peunawa kepada abi rohani geutanyoe bersama dan keluarga. Semoga abi geutanyoe beuneubri kesembuhan lé Allah Ta'ala sebagaimana sigohlom sakét, bahkan beuleubeh sehat dari sehat sigohlom sakét. Insya Allah, doa tanyoe aneuëk keu ureuëng syik, doa tanyoe murit kepada gurée, sabe-sabe neupeuteuntée lé Allah, neuteurimong meunan cit doa gurée kepada murit. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين. وإلى أرواح أهل طريقتي وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين، وإلى حضرة من أجازنا هذه الطريقة وأصوله وفروعه يا رب العالمين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين، ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقراباتنا ولمن له حق علينا وأوصانا ووصينا بالدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى روح عبدك الذليل أبو حاجي محمد داود بن أحمد وأصوله وفروعه وإلى حضرة وأصوله وفروعه وأنت أعرف باسمه يا رب العالمين. واقض حوائجنا وحوائجهم في الدنيا والآخرة. إنك على كل شيء قدير. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Semoga surah Al-Fatihah nyang tanyoe baca neupeutrok lé Allah Taala kepada nyang takasat lé geutanyoe, kepada almarhum, dan Allah Maha Tahu, leubeh tahu ata nyang na dalam até geutanyoe, dan Allah leubeh neuteu'oh, leubeh gét, leubeh jroh nyang taanggab lé geutanyoe jroh. Allah Taala leubeh neuteu'oh peujroh, leubeh-leubeh kepada ureuëng-ureuëng nyang beriman. Semoga. Ya ulôn tuan muliakan segenap para dewan guru, baik inong dan agam, nyang ka neutanamkan istiqamah dalam mengajar, bersabar terhadap keluh kesah, rasa susah payah nyang geutanyoe rasakan, tetapi kita terus bertahan dalam melanjutkan perjuangan yang sebenarnya sebagaimana yang ka lheueh neusampaikan lé Rasulullah adalah peperangan besar, perang melawan syaitan dan melawan hawa nafsu. Kepada mandum dewan guru, semoga kesabaran nyang na bak geutanyoe dengan semangat tahun baru Islam, tahun baru Hijriah, beumeutamah-tamah rasa keyakinan geutanyoe, tiada yang lebih penting, tiada yang lebih berharga. Sama-sama tanyan tateupeue, ilôn kon lôn jak peurunoe droeneuh, tetapi sira lôn peuingat pribadi lôn, semoga geutanyoe mandum mendapatkan pertolongan Allah untuk terus mengakui kebenaran itu tidak akan pernah tertukar dengan yang namanya kejahatan. Kepada droe-droe gurée-gurée, lanjutkan perjuangan karena kesempatan tidak terulang berkali-kali. Kemudian, takzim wa ikraman kepada mandum gurée-gurée kamoe nyang ka berhadir keunoe, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, kepada mandum para wali murid yang sempat berhadir, kepada mandum para pemuda, tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, dan mandum para tokoh-tokoh pemuda yang ikut hadir nibak acara nibak malam nyoe. Istimewa kepada adik-adik ulôn tuan, putra dan putri yang telah rela mengabdi demi mencapai impian sejati, yakni kita akan menuju dalam satu pulau idaman yang tidak ada manusia yang tak mengimpikan untuk bisa hadir ke tempat nyan, yakni syurganya Allah, yang di situ terkumpul semua nikmat yang ka lheueh neuciptakan lé Allah, sebagaimana sering geutanyoe baca-baca, bahkan dalam kitab Al-Barzanji, itu semua akan Allah Ta'ala berikan kepada orang-orang pilihan. Syurga ada, nikmatnya telah sempurna, telah lengkap semuanya. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, keu soe ya Allah neuneuk jok syurga nyan? Keu soe ya Allah Ta'ala neuneuk bri asoe nyang na dalam syurga nyan, nikmat nyan? Maka di antara lain jawaban nyang na dalam kitab Al-Barzanji, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du lima yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Kalau kita bertanya, untuk siapa syurga itu diciptakan? Dan kepada siapa semua nikmat yang ada di sana akan diberikan? Jawabannya, Allah akan memberikan itu nikmat. Allah akan menyerahkan kunci syurga beserta nikmatnya yang ada dalam syurga hanya kepada mereka, yakni orang Islam yang selamat imannya dan semasa hidupnya orang itu selalu saja berselawat kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'du lima yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Syurga, nikmat syurga, Allah Ta'ala keubah keu ureuëng nyang tem meuseuleuah uroe malam meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, mengucapkan rahmat dan sejahtera kepada Baginda Muhammad. Lazim daripada sebutan berselawat kepada Baginda Muhammad, berarti kita cinta kepadanya Rasulullah. Pakon tatem meuseulaweuet? Karena cinta. Kenapa bisa datang cinta? Karena kita mengenal. Kenapa kita bisa kenal? Karena kita beriman. Kenapa kita beriman? Dikarenakan itulah hakikat perintah yang neujok lé Allah Ta'ala kepada manusia-manusia yang berakal. Óh watée geutanyoe neupeugah ureuëng meuseulaweuet keu Nabi, berarti ureuëng sayang keu Nabi. Ureuëng nyang sayang keu Nabi hana mungkin ureuëng nyang sayang, yang saling mencintai akan bersikap menyakiti antar sesama yang saling mencintai. Hana beungéh-beungéh. Hana brat-brat, hana terpaksa-terpaksa antara si cinta dengan yang mencintai, nyoe jih hana dawa-dawa. Ha, ye ureuëng nyang teungoh jatuh cinta nyan dumpeue mangat. Ha, nyan hana yo geugeujak lam seupôt, hana teuingat keu burông, hana teuingat keu ujeuen, hana teuingat keu geulanteue, ngon uleue jeuet keu ngon geuh. Nyan meunyo teungoh cinta. Jadi meunan cit lé geutanyoe, Cinta ke Rasulullah, maka kita tidak akan pernah mencari-cari masalah. Kita tidak akan pernah mencari seribu macam alasan untuk meninggalkan sesuatu yang dicinta oleh orang yang kita cinta. Ha, meunyoe nyang tacinta lé geutanyoe, gobnyan geuyue beudôh tanyoe teungoh malam. Poh padum geuyue beudôh, poh 12, pakon han poh 4 malam. Meunyoe cinta tukang lakée, pakon han poh 3 malam, geutanyoe siap. Kenapa? Karena tidak ada yang paling kita sayang kecuali hanya orang yang paling kita cintai. Meunyoe tanyoe putra beutôi kah? Beutôi peue teukeujeuet gob-gob. Latah ya awak kah hana meujan-jan. Ha. Jadi, meunyoe beutôi geutanyoe tacinta kepada Rasulullah, maka Nabi yang paling neucinta lé Rasulullah, itulah yang geuyue cinta bak geutanyoe. Karena Nabi na neupeugah dalam saboh hadis, meunyoe neuneuk kalon hadis nyan keumbali, silahkan. Ha, nyoe lôn peugah ata nyoe kon keu geutanyoe nyang sering tabaca-baca ata nyan, meunyoe teukeudi nyang ka sering tabuka tabaca, nyan sikat ingat. Nyoe keupada adék-adék lôn, nyang inong dan nyang agam, ataupun keupada gurée-gurée nyang kadang hana neutupat catatan nyan, silahkan buka bak kitab Dalail Khairat. Sebelum geutanyoe memasuki dalam bab salawat, maka di belakangnya ada beberapa hadis yang ada kaitan langsung dengan masalah orang-orang, kelebihan orang-orang yang bersalawat. Saidina Umar pernah geuteumanyong. Saidina Umar neuteumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan sadiqan?" Neuci jaweueb siat, "Ya Rasulullah, kapan aku ini termasuk orang yang benar-benar beriman?" Pakon neukheun lé Saidina Umar mu'minan sadiqan? Karena bak watée nyan bahkan hingga deungon uroe nyoe, gohlom na ureuëng lumboi dua. Dalam sebutan nama bukan tidak ada, meunyoe tanyoe na tabeuet kitab usul han teukeujot teuk. Watée geupeugah haba lagée meunan lé ureuëng peugah, ha, han teukeujot teupeu hana laén kon, karena na kaedah, adamu zikri la yunafil wujud. Hana neupeugah mandum, nyan kon hana. Kon 'et nan tok, hana neupeugah. Watée hana geuseubut, kon ka pasti ata nyan hana jadeh na. Nah, tetapi yang benar-benar nyata dengan siddiq itu, sadiqan, hanya kepada Abu Bakar. Saidina Umar geuteumanyong bak Nabi, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan sadiqan?" Pajan, ya Rasulullah, lôn nyoe jeuet keu ureuëng meuiman nyang sempurna? Nyan Saidina Umar meunan neuteumanyong. Meunyoe Saidina Umar meunan neuteumanyong, geutanyoe hana payah meuteumanyong pih. Pakon meunan? Nabi langsong nyang peugah, "Salah sidroe daripada umat lôn lheueh hana lôn." Artinya, teuneukheun salah sidroe, sidroe-droe deuh. Ha, dari masa ke masa selalu ada. Nabi neupeugah, "Di antara kalian ada yang melakukan amal perbuatan dalam dunia, perkataan, sifat, kelakuan, dan lain sebagainya, persis sebagaimana yang ada dalam Al-Quran. Dan itu nanti akan berada pada Umar bin Khattab." Nabi peugah, ureuëng nyang meuudeb lam donya nyoe lagée Al-Quran, nyang keu Saidina Umar. Man Abu Bakar? Abu Bakar ka awai. Saidina Ali, lheueh hana Saidina Umar, Saidina Utsman. Artinya, orang yang menampakkan kinerja lagée neulakukan lé Rasulullah. Karena lé para sahabat nyoe, meunyoe tanyoe takalon kitab-kitab nyang ka lheueh neupeugah bah kehidupan para sahabat, mandum sahabat adalah ureuëng nyang meuudeb deungon bahasa Al-Quran. Bacut-bacut, artinya na leubeh-leubeh kureueng. Yang Quranul Hayy itu adalah kata-kata Siti Aisyah dialamatkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang neukheun Quranul Masyi, Quranul Hayy, nyan Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad nyan? Quran meujak-jak nyan keu Rasulullah. Quran baca na bak geutanyoe. Meunyoe Quran jak-jak, droe Rasulullah nyan Al-Quran. Maka watée Nabi neudeungoe haba peurtanyaan Saidina Umar, Nabi teuseunyum. Pakon Saidina Umar neuteumanyong lagée nyan? Nyoe ka alasan cinta bunoe beu. Ha, tapeugah meunyoe tanyoe saling mencintai, maka tidak ada yang tersakiti. Ha, meunyoe buet cinta nyan hana terpaksa-terpaksa, pasti mangat. Ha, pasti aman. Ha, kenapa? Karena ureuëng nyang sedang jatuh cinta nyan, hantom peugah pih. Ha, sabab hantom jatuh teuh. Ha, hantom jatuh. Terjadi nyan karena Rasulullah pernah neukheun, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsih wa malih wa walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hana meuiman gata, hai manusia. Hana sempurna iman gata, hai ureuëng nyang peugah droe beriman, kalau seandainya gata belum bisa mencintai saya lebih daripada yang lain. Kalau seandainya ada cinta yang lain di dalam hatimu, yang selain daripada rasa cinta penuh kepadaku. Nyang neumaksud lé Nabi, min nafsih. Sawa sayang gata keu lôn tabandeng ngon nyawöng gata. Meunyoe gata leubeh tacinta keu nyawöng gata daripada lôn, uroe kiamat gata meuurusan deungon utusan, deungon aturan Allah. Wa malihi, i gata leubeh tasayang keu lôn peuleubeh tasayang keu hareuta. Meunyoe gata leubeh tasayang keupada hareuta gata, maka ingat, kalian tidak akan pernah aman nanti pada hari kiamat. I donya hana aman, uroe kiamat leubeh-leubeh lom. Nyang keulhèe, meunyoe gata leubeh tasayang aneuk deungon lôn, leubeh tasayang ma gata deungon lôn, leubeh tasayang syedara gata daripada lôn, maka la yu'minu ahadukum, kalian tidak akan pernah beriman. Artinya hana sempurna iman gata. Watèe nyan teukeujot Saidina Umar. Watèe teukeujot Saidina Umar, neutanyong lé Saidina Umar, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan sadiqan?" Meunyoe lagèe nyan aturan iman, ya Rasulullah, kapan aku bisa menjadi orang mukmin yang sebenarnya? Nabi neujaweueb, "Iza ahbabtallah." Meunyoe gata ka ék tacinta Allah seupunoh jiwa, gata beuiman. Neutanyong lé Saidina Umar, "Mata? Kapan teuma nyan, ya Rasulullah?" Meunyoe neupeugah ata nyan pajan, neujaweueb lé droeneuh, lôn tanyong pajan, neujaweueb, "Watèe lôn ka lôn cintai Allah, bagaimana aku bisa mencintai Allah Taala sepenuhnya?" Nabi neujaweueb, "Dengan engkau mencintai Rasulnya Allah." "Bagaimana caranya aku bisa mencintai Rasulnya Allah sepenuh jiwa?" Nabi neujaweueb, "Apabila engkau telah bisa mencintai apa yang aku cintai, apabila engkau telah bisa membenci apa yang aku benci, apabila engkau telah menjalani segala yang aku perintahkan, dan apabila engkau telah meninggalkan semua yang aku tinggalkan, dan apabila engkau telah mau menjaga apa yang selalu aku berwasiat kepada kalian." Mang macam. Cara cinta Nabi, beutasayang nyang neusayang lé Nabi. Nyoe habéh keu meunyoe tapeugah nyoe, nyoe hana meujan lheueh nyoe. Meunyoe tapeugah peue-peue teuma nyang geucinta lé Nabi, nyan sampoe poh 4 reuh habéh. Jai that buah. Nyan neulom keudroe neulom. Ureuëng droeneuh ureuëng pesantren. Dan lé geutanyoe nyang na dalam lingkungan pesantren, tanyoe ureuëng beuet. Na tajak majelis taklim. Toh-toh nyang geucinta lé Rasulullah, maka tacitimang-timang lé geutanyoe. Meunyoe tanyoe beutôi tasayang keu Nabi, na abéh ka tasayang lé geutanyoe nyang neusayang lé Nabi? Peue teuma nyang paleng neusayang lé Nabi? Nyang Nabi paleng neusayang adalah agama. Nyang Nabi paleng neusayang adalah agama dan aturan agama. Kalau seandainya bertentangan agama dengan yang lain, maka Rasulullah akan langsung terjun tangan, akan hancurkan di ateueh perintah Allah yang bukan agama, yang bukan perkara iman, yang bukan perkara yang menyelamatkan dunia wal akhirat. nyan hana meurusan ngon Rasulullah. Nabi paleng neugalak nyang neugalak lé Allah. Peue nyang neugalak lé Nabi? Nyang paleng neugalak lé Nabi adalah ilmu agama. Soe peugah? Nabi droeneuh tukang peugah peue soe-soe peugah. Peue neukheun lé Rasulullah? "Innama bu'istu mu'alliman." Allah, di antara hikmah Allah mengutus lôn ke dunia, tugasku yang pertama, liutammima makarimal akhlak. Bagaimana caranya? "Bu'istu li mu'alliman." Aku diutuskan untuk mengajari kalian. Tugas Nabi, hai adoe meutuwah, hai gurée-gurée meutuwah, nyoe tanyoe nyang ék-ék u balée nyang ka neuyue ék lé abi neuyue seumeubeuet, nyan buet nyang tanyoe peubuet, nyan buet geupeubuet lé Rasulullah. Bék alergi tanyoe, bék tapike ka seb taseumeubeuet sibuleuen, ka seb taseumeubeuet sithon, ka lheueh tajak beuet 5 thon. Pakon han siribée thon meunyoe na umu? Han seb. Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Tugasku hanya mengajari kalian supaya kalian paham siapa Tuhan yang sebenarnya. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Sampai hadir dalam jiwa geutanyoe. Peue hadir? Yakhsya 'alallah. Yakhsya 'alallah. Hingga datang rasa takut kepada Allah. Peue makna yakhsya? Yakhsya nyan han teunang. Beda makna khasya dengan takwa. Meunyoe takwa, nyan nampak zahir dan batin daripada perbuatan. Sedangkan khasya, kita tidak akan pernah bisa tenang selama berada dalam dunia. Kita selalu was-was, adakah Allah Ta'ala ridha ataupun tidak. Nyoe geukheun khasya. Tanyoe liar udeb teuh. Watée tanyoe éh han göt teungeut teuh, beugöt. Teuingat di tanyoe han seb ibadat. Watée takalon ureuëng peubuet dosa, tanyoe susah teuh. Pakon susah? Takot-takot tanyoe sendiri bermasalah. Kita selalu bertanya, maka dalam kitab nyang ka geutanyoe beuet, geuistilahkan kata-kata khasya untuk geupeujelas makna khasya nyan adalah khauf dan raja. Nyan, nah. Ka. Nabi nyang paleng neusayang, nyang paleng neugalak lé Nabi ilmu agama. Oleh nyan Nabi neupeugah, "Bencilah yang aku benci. Kalau kalian mencintai daku, bencilah apa yang aku benci." Bék roh tanyoe ureuëng galak nyang geubenci lé Rasulullah. Nyang toh nyang neubenci lé Nabi? Nabi membenci kezaliman. Nabi membenci kekufuran. Nabi membenci kesyirikan. Nabi sangat neubenci yang namanya kebodohan. Pakon bak kebodohan nyoe sangat neubenci? Karena Nabi neupeugah, peue neukheun lé Rasulullah, "Al-jahlu ra'sul khabisa." Kejahatan awal mula disebabkan kebodohan. Al-jahlu ra'sul khabisa. Sebesar-besar kejahatan adalah bodohnya kalian daripada ilmu agama. Maka hana watée geutanyoe tajak rilek lam donya nyoe. Hana watée geutanyoe tajak wét-wét leubeh-leubeh ka trok teukeunong u dayah. Ka tatem meuseuleuah tajak keunoe u dayah, trok keunoe u dayah, macam geutanyoe masalah sidroe teuh. Nyang ladôm masyru' biet-biet, nyang ladôm pura-pura masyru' ngat pré beuet. Macam tu. Nah. Asai ka iteumanyong lé ureuëng, asai ka geuyue meuulang. Nah, ka pura-pura hana peugah haba. Nah, óh lheueh nyan meunyoe bit that karat, ka pura-pura treun rot bintéh balée, ka brat masyru'. Meunyoe teumpat keu teumpat meugak kutrom. Puléh puhan, teutap puléh, puhan puléh. Beu-oi jén, adak jén meunyoe tatrom patah cit. Beu-oi cit jén nyang meukilah hai teumpat murok jih. Bék meunan, meunyoe andai kata sakét, na pertimbangan. Nyang tiep peusakét-sakét droe teuh keupeue? Ilôn nak peusakét-sakét droe, ku biasa sakét droe ku. Nyang peugah sakét droe, nyang keunyan peusakét-sakét droe. Ci peupuléh-peupuléh droe. Tanyoe nyang na tateupeue peugah sakét, sehat hantom tapeugah. Nyang trok laporan bak gurée sabe, Teungku lôn nyoe hana kuék beuet peugah sakét, óh watée puléh hantom trok bilék Teungku. Nyoe Teungku lôn ka puléh, ka kuék beuet lom beuh, nyan tapreh tameukaôi beutrok keu han. Peugét, teuh han teuingat. Sabab nyan, meunyoe teuka ka, han tajeuet peugah, teuh hana teuingat teuh. Teuh teuingat, teuh biasa nyang mangat droe teuh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Lôn hana galak lôn sagai-sagai yang namanya kebodohan." Kenapa Allah mengutuskan bermacam-macam nabi hingga akhirnya neukirém lôn lé Rasul, lé Allah Taala? Aku diangkat menjadi rasul akhir zaman. Apa tugasku? Sama juga dengan tugas-tugas nabi sebelum lôn. Sigohlom lôn nyoe situgaih. Mulai Nabi Adam hingga trok bak lôn uroe nyoe. Jibril punya tugas yang sama dan kami masih melakukan misi yang sama. Cuman masa berbeda, tempat yang berbeda, kriteria manusia yang berbeda. Jibril geutreun langét ngon bumoe 23 thon leubeh. Geujak meurumpok deungon Rasulullah. Uroe ngon malam hana pandang kapan waktunya. Teungoh malam, teungoh cot uroe, teungoh meugreb, teungoh isya. Bahkan na nyang neutreun Jibril teungoh asa. 24 jeuem. Meunyoe teungeut Rasulullah neupeugoe, "Muhammad, beudôh. Geutanyoe ka trok lam tugaih lom." Nyan keujadian pugoe-pugoe lam teungeut ka seuréng. Seuréng, pugoe-pugoe Nabi lam teungeut neupugoe lé Jibril seuréng. Kenapa? Karena tugas dalam dunia bukan untuk rehat, tetapi kita sedang menjalankan amanat yang sangat besar. Menyelamatkan misi agama, menyelamatkan misi Rasulullah, menyelamatkan wasiat Allah, perintah Allah dan wasiat baginda Nabi Muhammad. Nabi neupeugah, "Lôn beungéh that keu ureuëng hana jak beuet." Karena dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Pakon ureuëng curang dalam dunia nyoe? Até curang saling meuaniaya. Hana seunang keumangat udeb gob. Hana bahagia geutanyoe di ateueh nikmat gob. Cemburu geutanyoe kepada kelebihan nyang na bak ureuëng laén. Kita tidak bisa merasa tenang di saat orang lain bahagia. Pakon terjadi lagée nyan? Karena bodohnya geutanyoe dengan ilmu kehidupan. Oleh nyan Nabi neupeugah, "Jagalah apa yang aku jaga. Wa walaita bima wali." Jagalah yang selalu aku jaga. Ka abéh taturi lé geutanyoe. Nyoe keuh nyoe peureulée tajak keunoe u dayah, tajak beuet, tajak peuhabéh umu inoe. Taneuk jak turi nyang teuh nyang geujaga lé Nabi. Peue nyang neujaga lé Nabi? Terlalu banyak. Maka nibak malam nyoe, tanyoe tacicoba tacintai nyang geucinta lé Nabi. Tacicoba turi nyang teuh nyang neubenci lé Rasulullah. Tacicoba pariksa adakah kita telah menjalani, adakah kita telah menjalani apa yang diperintahkan oleh Allah? Adakah kita telah benar-benar mengikuti jejak kerasulannya Rasulullah? Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Jejak tarekah Rasulullah. Nabi telah kembali kepada hadarat Allah. Nabi telah kembali ke syurga. Dari Nabi Adam ngon nabi-nabi laén ureuëng nyan ka neuwoe bak thot. Tinggai geutanyoe uroe nyoe inoe dalam dunia nyoe. Tetapi selalu saja ada Allah Ta'ala mengirimkan manusia-manusia baik, Allah Ta'ala mengirimkan manusia-manusia super untuk bisa mendampingi geutanyoe mengikuti jejak nenek moyang geutanyoe. Nabi Adam neucipta lé Allah Ta'ala dari syurga. Siti Hawa Allah Ta'ala ciptakan daripada syurga. Kedua-duanya adalah makhluk syurga. Manusia pertama yang hadir di syurga adalah Nabi Adam dan Siti Hawa. Dengan kehendak Allah, dengan sunnatullah, ketentuan Allah, neusebabkan dengan kisah memakan buah khuldi sebagaimana yang ada dalam Al-Quran. Dan bagi geutanyoe ureuëng pesantren, tanyoe ureuëng jak beuet, nyan kon hal nyang janggal. Kon sesuatu yang ganjil masalahnya. Fatba'a sababa dalam Al-Quran. Ikutilah sebab kejadian. Allah Ta'ala neupeuna barangkapeue na sebab bandum. Artinya, dimulainya dari sebab, walaupun Allah Ta'ala hana urusan dengan sebab. Tapi kepada geutanyoe makhluk, sebab itu adalah hal yang Allah Ta'ala ciptakan supaya bék penasaran geutanyoe dengan kehidupan dunia. Nabi Adam ka neuwoe, Nabi Adam sudah kembali. Dan nabi-nabi laén ka kembali, ureuëng-ureuëng awai dum rasul-rasul ka abéh kembali. Wa inna ilaihi raji'un, semuanya telah kembali dalam ridhanya Allah. Tinggai geutanyoe uroe nyoe. Até takheun geutanyoe roh lôn-lôn. Tinggai geutanyoe uroe nyoe. Kita akan pulang ke mana? Nyoe geutanyoe mantong dalam dunia, tentu saja kita akan pulang kepada alam barzakh. Alam barzah itu adalah nama satu tempat yang di dalamnya ada gambaran syurga, di dalamnya ada gambaran neraka. Geutanyoe akan tawoe mandum dalam kuburan, bahagia dan tidak, nyoe hanya droe geutanyoe, hanya pribadi geutanyoe yang bisa merasakan. Watée meuninggai teuntreuk kiban hi teutrok dalam alam kuburan. Dan yang terakhir, kita mesti selalu menanyakan pada hati geutanyoe, pada kehidupan geutanyoe. Nyoe singoh 'oh watée tanyoe ka trok bak uroe kiamat, geutanyoe bertempat di syurga ataupun tidak. Meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam, woe u syeuruga ngku. Nya, meunyoe tanyoe asoe syeuruga, meunyoe tanyoe dasar asoe syeuruga, lam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Lam tuboh tanyoe na darah Siti Hawa. Karena ipat duriyeuet, ipat nek tu teuh. Tanyoe dari Nabi Adam lahé teuh. Berarti kita ini adalah manusia-manusia syurga. Kita ini adalah orang yang berpindah tempat sementara. Kita hadir ke dunia, bukan abadi di sini. Kita hanya hadir sementara. Sesungguhnya, kita datang ke sini hanya menunggu waktu kapan kita kembali. Kan abadi dalam dunia nyoe. Mandum geutanyoe akan tawoe. Ho woe? Woe keudeh u akhirat. Trok u akhirat ho tajak? Meunyoe geutanyoe beutôi cucoe Nabi Adam, maka pulanglah ke syurga. Jangan pulang ke neraka. Tanyoe hana geupeuna bak neuraka lé Allah. Yang Allah ciptakan dari neraka, dari api adalah iblis beserta sekutu-sekutunya iblis. Iblih nyang geupeugét bak apui lé Allah. Dan iblih nyang akan geupuwoe lom lam nuraka. Tanyoe nyoe kon cucoe iblih. Nyang ka jeuet patéh-patéh iblih. Pat hi lé ureuëng patéh iblih? Le meucam. Awal mula ureuëng patéh iblih, awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam, yasuddu anil ilmi. Nya meunan sepintas gambaran nyang neupeugah lé para wali-wali, nyang ka lheueh neupeugah lé para ulama-ulama, nyang ka lheueh neujelaskan bagaimana cara kerja iblih untuk menghancurkan cucoe Nabi Adam sehingga mereka mau bekerja sama dengan syaitan. Kiban cara iblih ipeungeut geutanyoe? Dari pat iblih dimulai? Meuseu bak geutanyoe jak peugah lé iblih Allah Taala hana, han tabeudôh ngku, hana mangat na. Tak semudahnya kita percaya Tuhan itu tiada. Nauzubillah min dzalik. Jak peugah Nabi Muhammad hana beutôi lé ureuëng, salah-salah tasah parang tatak ai. Walaupun geutanyoe hana taseumayang. Tapi mantong na nilai iman sajan, teuma na ureuëng teunak Nabi Muhammad, malam nyoe tateumasah leumbeng lom. Walaupun geutanyoe saboh macam tu. Tetapi kekuatan iman nyoe akan dibeudôh keulai. Meunyoe na ureuëng jak cacah-cacah Quran, walaupun geutanyoe teungoh takira leumboi buntut. Na ureuëng teungoh kira-kira leumboi buntut, trok kaphé tangieng saboh jak priek-priek Quran. Nyan ngon polpen geukira buntut geuhom. Pakon, ikée memang paléh kubloe buntut, tapi bék ka tacah-tacah Quran ikée, kuseumiyueb keuh. Han geutem ureuëng ngku. Nyang taneuk peugah, tak semudahnya kita percaya Al-Quran itu salah. Leubeh-leubeh na ureuëng peugah hana lé kiamat. Na ureuëng peugah hana kiamat nyan. Geutanyoe adak ban barangkaban kan, nyoe tawét-wét lam donya nyoe hana meuho jak, karena gara-gara meunoe teungoh tapike, kon tapike peue na kiamat peue hana, nyoe uroe kiamat keuh ho kujak. Pat geukeubah uleh Allah Taala, teuh nyang hi sang blah déh. Maksud blah déh nyan blah apui. Tapi nyang tamohon lé geutanyoe bék rhot lam nuraka. Walaupun uroe nyoe ka na ureuëng tukang peugah hana kiamat, nyan meunyoe ureuëng geuingkar kiamat murtad. Meunyoe na ureuëng beurani geuingkar kiamat, murtad. Dan ureuëng nyang peugah-peugah kiamat nyan hana jadeh na, nyan kon di luwa Aceh, adak di Aceh ka na ureuëng nyang peugah. Na ureuëng nyang beurani meunafikan hana kiamat. Tapi tanyoe han tapeucaya. Iblih, itu pun tanyoe han tapeucaya. Meunyoe jak peugah Nabi Muhammad salah, jak peugah Quran hana beutôi, jak peugah hana kiamat, jak peugah hana syeuruga, hana neuraka, hana malaikat. Ha, jak peugah bak geutanyoe lé ureuëng meuseu, ureuëng nyang jikirém lé Iblih. Jak peugah hana Allah, nyan tanyoe hana mudah tapeucaya. Walaupun tanyoe hana taseumayang, tanyoe gohlom taseumayang, tapi meunyoe na ureuëng jak peugah hana Allah, nyan han paih ulée bak tadeungoe. Sakét até teuh, sakét ulée teuh. Karena Iblih iteupeue ata nyan susah. Karena Iblih iteupeue ata nyan payah. maka iblis mencari cara dengan sendirinya. Kiban cara nyang paleng mudah iblis icok geutanyoe? Nyang tujuan iblis ineuk peugah han treuk. Watée ka tapatéh ata pertama nyoe, maka kita akan sangat mudah mendengar bisikan-bisikan daripada syaitan dan manusia yang bersekutu dengan syaitan. Adak droe Rasulullah kan nyan sineuk peugah. Itanyoe kan na tabeuet kitab Nurul Yakin. Mandum itanyoe na tabaca Nurul Yakin nyang ka trok-trok glah bak Nurul Yakin. Watée Rasulullah membicarakan, watée Rasulullah neukhutubah terakhir bak kitab Khulasah, watée neupeugah teuntang Nabi detik-detik Rasulullah keuneuk wafeuet, Nabi na neudong di ateueh mimbar, Nabi na neudong di ateueh mimbar untuk membicarakan hak-hak umat, untuk membicarakan hak-hak kehidupan, hak dunia dan akhirat. Nabi memberi wasiat kepada para sahabat. Nabi neupeugah teuh dudoe, "Lôn hana susah lôn. Lôn hana teubebani lôn. Dan lôn hana merasa brat that meubeban. Teukeudi hana lé lôn dalam dunia nyoe, adakah ureuëng droen akan murtad sebagaimana sebelum kalian beriman?" Nabi neujaweueb, "Lôn, lôn yakin ureuëng droen han murtad. Teutapi," peue teutapi? "Yang paling aku takuti di atas kalian bukan masalah kalian menduakan Tuhan, bukan kalian tidak percaya ada hari kemudian, tapi yang paling aku takuti kepada kalian, kalian akan berhadapan dengan musuh yang kekuatannya luar biasa, yakni kekuatan iblis, kekuatan hubbud dunia, kekuatan nafsu, dan lain sebagainya. Kon masalah nyoe geubai Nabi, kon murtad bagah-bagah that. Tapi na tahap, na masa keu masa. Iblih ideungoe nyang Rasulullah peugah. Watée Nabi neupeugah ata nyan, Iblih juga mendengar. Pakon nyan? Ha? Pakon? Teungab neuk, teungab, teungab, teungab. Oh, rhot tembok biasa. Calon teuntara. Ka, ka, ka. Ah, neupeuthèe u sampéng ilée siat, bék ingieng ureuëng thot. Nyan iklik kan gara-gara rhot tembok, gara-gara geu-eu lé ureuëng wateuh. Ah, neupeuthèe u sampéng siat, teuka teungab itu neuperiwang lom. Bék na ngieng-ngieng teugop, droen tanyoe na rhot tembok rugi. Ah. Ka, ka, ka. Jadi, Iblih karena iteupeue ata nyoe, maka Iblih diilah daya. Lé para ureuëng nyang leubeh mengerti, nyang mengerti deungon kinerja Iblih geubuka rahasia. Dan rahasia nyan tanyoe pih beutateupeue. Kiban cara Iblih icok geutanyoe bék teuseutôt Nabi Adam. Tuco-tuco Nabi Adam, pakon geutanyoe tapeugét persaudaraan dengan syaitan. Bagaimana iblis mengangkat kita menjadi saudaranya? Nyan lam Quran ka jeulaih nyoe. Meunyoe lam Quran ata ka meuteuntée, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Kita orang beriman, tugas kita menyempurnakan Islam sedini mungkin. Kita mesti bekerja untuk menyelamatkan, menyempurnakan Islam. "Udkhuluha fi silmi kaffah." Bék main-main geupeugah lé Allah. Meunyoe gata ureuëng beriman, tugas geutanyoe uroe ngon malam sempurnakan Islam. Peue tapeusempurna Islam? Peue atra nyang na dalam Islam bék roh tanyoe ureuëng beuh-beuh, bék roh geutanyoe ureuëng peucacat Islam. Seumbahyang lima watée jaga, puasa bulan Ramadan bék tinggai, jakeuet meunyoe ka trok watée boh, haji meunyoe ka siap, ka seb syarat beudôh beurangkat. Dan masalah kehidupan hablum minallah wa hablum minannas, aturan yang ada dalam Islam bék jeuet takhiat, bék roh tanyoe ureuëng khianat. Allah Taala neupeugah, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Sempurnakan Islammu. Kalau kalian beriman, sempurnakan Islammu. Islam nyan han sempurna, Teungku. Meunyoe ileumèe geutanyoe siteungoh-siteungoh han sempurna Islam teuh. Karena bil ilmi hayatul Islam, ngon ileumèe, maken göt ileumèe, maken göt Islam. Ileumèe bandum göt, até trok bak geutanyoe jadèh göt peue han. Nyoe juga permasalahan besar. Kiban cara ngat sempurna Islam tanyoe? Allah Taala geujaweueb. Meunyoe malam nyoe tanyoe tatanyong bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Droeneuh neupeurintah bak kamoe untuk kamoe peusempurnakan Islam, apa yang mesti kami lakukan, ya Allah? Peue atra nyang jeuet lôn peubuet, ya Allah, ngat sempurna Islam lôn?" Allah langsung memberi satu jawaban. Hana leubeh. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Bak ayat nyan. Hana jadèh sempurna Islam geutanyoe, Karena geutanyoe mantong wéh-weueh até di ateueh nyang dipeugah lé Iblih. Malam nyoe ék takoh hubungan deungon Iblih. Malam nyoe geutanyoe ék tapeugét peurmusuhan deungon syaitan. Bék lé na hubungan baik tanyoe deungon Iblih. Bék na lé ata Iblih bak geutanyoe. Bék na lé roh geutanyoe ureuëng nyang dukung kehidupan, pola pikir syaitan. Detik nyoe takoh hubungan deungon Iblih, bak detik nyoe cit geutanyoe sempurna Islam teuh. Man putra nyang meudaleh ngon Iblih nyan beu. Nyoe kadang ék tapike nyoe, ha? Nyoe leubeh-leubeh adé-adé lôn. Nyoe droeneuh santri-santri mandum, dewan-dewan guru khususnya nyang ka neumondok. Bék roh geutanyoe hai adoe meutuwah, ureuëng siteungoh-siteungoh ngon agama Allah. Bék meujan-jan lé geutanyoe tameusyara deungon Nabi, meujan-jan tameusyara ngon musoh Nabi. Meujan-jan lé geutanyoe, bak watée nyoe tadong rot Rasulullah, bak watée laén geutanyoe tadong rot musoh Allah. Meunyoe memang tanyoe tateupeue taneuk tanyong, putra teuma nyang na bak Iblih, nyang diperjuangkan lé Iblih nyoe peue? Sehingga hana jadeh sempurna Islam geutanyoe, gara-gara geutanyoe bersekutu deungon musoh. Lagée Aceh jameun hana merdeka-merdeka bak Belanda na, pakon? Na ulée balang nyang jeuet keu pengkhianat. Na ureuëng Islam nyang bekerja sama deungon kafé. Ha, nyan cerita jameun. Na ureuëng dalam nyang membuka rahasia untuk bisa hancurnya orang-orang, hancurnya orang yang kuat, karena kelemahannya datang dari dalam. Min anfusikum, diri kalianlah na pengkhianat. Maka nyang dikelola lé Iblih dasar phon jahlu. Makanya dalam kitab Hilyatul Auliya na tuléh, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilmi. Fa innahu a'lam al ilmu nurullah." Kiban cara Iblih direuloh geutanyoe? Kiban cara? Peue atra cara Iblih sehingga ramé ureuëng uroe nyoe reuloh? Sumpah lam Quran ata ka pasti. Iblih ka lheueh meusumpah lam Quran, imeudawa deungon Allah, dimeuarah-arah deungon Allah. Ijih ka lheueh dipéh-péh dada dikeue Allah, "Ya Allah, akan Aku hancurkan itu manusia. Keturunan Adam tidak akan pernah selamat daripada kejaran Lôn." Neupeugah lé Allah Taala, "Kacok ju teuh nyang até, kacok ikah cok ju, tapi nyang hana até-até nyoe bék takakarai," geupeugah. Ha, nyang ka kira-kira paih ngon kah beucok ju, sabab nyan cara ma kah. Hana masalah geupeugah lé Allah Taala. Tapi nyang bék kacok-cok ureuëng nyang ka Kujaga Lôn. Hamba Lôn, hana mungken kah jeuet kacok. Mandum memang hamba Allah. Makanya nyan teupeugah lagée meunan bék salah-salah tadeungoe, payah tabeuet lé geutanyoe. Ngat meuoh bahasa-bahasa kinayah, bahasa sindiran nyan. Peue teuma Iblih nyang ijok keu geutanyoe, sehingga lé geutanyoe han sempurna agama teuh? Trok bak tingkat até hana sempurna agama gadôh iman. Meunyoe sering geutanyoe bermain dengan masalah agama, tak lama, lama-lama kita akan bermain dengan masalah iman. Meunyoe ka tajeuet ingkar nikmat nyang ka lheueh neujok lé Allah, maka lama-lama kita akan mengingkari nikmat iman. Lagée ureuëng lalée ngon péng riba nah. Ha, lagée ureuëng lalée ngon péng riba. Ha, ka lheueh geupeugah lé ureuëng, "Nyan Teungku bék neucok péng nyan, nyan riba." Geukheun lé ureuëng, "Mam nyan riba pakon?" "Hai riba hareuem." Jadi meunyoe hareuem hanjeuet cok? Hai hanjeuet lah nyang tageularang lé Allah. Boh ka jeuet nyang hana kucok lé ata nyang hareuem nyan, ka ci peuleumah nyang haleue pat. Nyan pih hana teupat peugah deh. Teubeutôi jih hanjeuet meunan, na jawaban, pane jeuet. Yak bi hukum tanpa alasan, nyoe han logika deungon pikeran. Islam telah bisa, Islam hadir untuk memberi solusi bagi orang-orang yang sedang mencari kehidupan yang mangat, kepada kehidupan yang sempurna, nyan na lam Islam. Maka neupeugah, tacok tanyoe bak ata droe tanyoe, cara Iblih dipeuanco manusia, Iblis akan memaksa manusia itu terjun dalam kebodohan. Cara pertama Iblih dipeuanco aneuëk Adam, yaltabisul iblis. Kiban cara Iblih dipeungaroh pikeran geutanyoe? Kiban cara Iblih dipeukacau pikeran geutanyoe, sehingga lé geutanyoe tapeugét perdamaian deungon syaitan? Neujaweueb, Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam, cara iblis mentalbiskan pikiran manusia supaya manusia percaya kepada syaitan, yasuddu anil ilmi. Iblis akan menutup pintu agama, iblis akan menutup pintu ilmu kepada manusia yang masih tinggal dalam dunia. Pakon iblis ijak tôp pintu ileumèe keu geutanyoe? Li'annahu a'lam al-ilmu nurullah. Karena iblis tahu persis ilmu agama itu adalah cahaya yang geujok lé Allah kepada ureuëng-ureuëng yang neusayang lé Allah. Kepada manusia yang neusayang lé Allah, pasti Allah Taala akan neubuka dada. Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin mir rabbih. Lagèe nyan nyang na dalam Al-Quran. Maka wajar, Teungku. Wajar. Peue wajar? Até tanyoe tajak intat aneuk u dayah cupo kan? Gohlom trok tawoe tanyoe u rumoh awai trok jih pintoe rot. Oh, raya-raya that ikhém. Nyo. Beudôh ma, beudôh yah, beudôh ureuëng gampông jak mita moto-moto Chevrolet, sewa moto-moto Chevrolet, jak intat aneuk miet u dayah. Gagah keudeh, tibo ureuëng tikhan gampông. Heh, na ureuëng keuneuk jak muprang. Nyang na boh mamplam, jok boh mamplam, nyang na boh timon, jok boh timon, nyang na boh labu, jok boh labu, nyang na breueh, jok breueh, nyang na ija krông, jok ija krông, nyang na tông, jok tông. Han dot meuto. Awak jak beuet pih gagah that, sibuleuen sigohlom ijak ka ipeugah peumaén meulasah, lôn keuneuk beuet. Teunang geukeudeh ureuëng, pakon ka gadôh peunyakét saboh treuk. Hai ka geukira peunyakét di gampông. Ha? Gata kaco kai gampông. Dudoe ka item jak u dayah. Geukheun lé ureuëng ramé-ramé bak jameun jaga, ka meurdehka gampông nyoe. Alhamdulillah, ka item jak i meutuwah nyan. Bèk kawoe-woe neuk beuh, hana kuwoe lé peugah. Mai ureuëng teuh geudeungoe hana iwoe lé, cukôp sayang geuh. Jok péng 5.000 sapo. Padahai jih peugah ini jak beuet nyan tok ipeusapat seudeukah gob. Lheueh ijok seudeukah, udah jih ijak uroe. Jadi, ureuëng han ék geudong hidayah pakon? Ipeungaroh lé Iblih. Ladôm até dipeungaroh aneuk. Ma ngon yah han teupeungaroh. Meupeungaroh aneuk. Geutanyong lé ma, geutanyong lé yah, "Hai, pajan ka balek u dayah?" Hana iteuôt. Ka teuôt. Lôn tanyong nyoe, pajan ka balek u dayah? Hai kubalek cit. Bèk balek-balek cit, pajan ka balek? Singoh. Poh padub? Pokok jih singoh. Singoh nyan na jeuem poh padub bèk kutrom keu keudeh. Nyan meunyo abu-abu iteugah nyang geulakèe trom i. Geukheun lé ma, boh ka teuôt laju kon yah keu laén nyan. Meunyo hanjeuet ngon yah nyan ka meudoa ka kugantoe. Na di ureueng inong model-model nyan, ya. Sabab até teugah geulakoe nyoe kon ngon aneuk tok, ngon gobnyan meujan-jan. Maka ka hampah di madu meuta. Peugah jih, "Singoh kubalek lé-lé leuhô." Pakon teulat that? Man ék trok ka balek lé leuhô. Trok, hana payah leuhô-leuhô that, poh 11 kajak aju. Jeuet cit. Nyan singoh poh 11, singoh ka laén lom ceurita jih, ka meunoe, ka meudeh, pokok jih tublen teulheueh tanyoe i rumoh. Hai balek. Nyan beuneuteupeu ju po, aneuk droeneuh kon hai balek. Jih kon ureueng teungoh watèe hai balek u dayah. Soe cit? Iblih. Nyang han tem balek u dayah nyan Iblih. Kiban kupeugah abiya, neuikat bak-bak keureundong, neupoh, neuseumanoe ngon ie boh kruet ngon iteubiet jih nyan ilèe. Meunyo mantong meujén hai balek u dayah. Karena Iblih dipeugét cara kiban manusia, kiban cara manusia nyoe bèk itueng ileumèe agama. Meunyo tanyoe ka tatueng ileumèe agama, tabeudôh tajak beuet nyan Iblih ipeugah. Ci kalon bak kitab Sirajut Talibin bèk sang-sang tapeuna-peuna haba. Di saat geutanyoe tacok keusimpulan tabeudôh tajak u dayah, maka Iblih langsong dipeugah, "Kah ka kapeugét prang ngon lôn." Nyan ho keuneuk jak, keuneuk jak u dayah, keuneuk muprang ngon lôn. Oh, bileueng teuntra kah, ngat kubileueng teuntra lôn, ipeugah lé Iblih. Nyan tanyoe ureueng pesantren nyoe ureueng diancam lé Iblih mandum. Nyan tanyoe ureueng dayah nyan ma-ma teuineuk prang. Nyan keujeuet tanyoe ék tadong i dayah, kadang-kadang ka iteumé ma teuh. Teungoh mangat taék beuet ka geutelepon lé mak, hai nyak kawoe siat, pakon na keupeureulèe kawoe keunoe siat. Geutelepon lé mak, "Pakon mamak ilôn teungoh kuék beuet nyoe ban lheueh Muharram teungoh geupeuphon kitab, jeuet ka simak singoh-singoh kawoe ka ju ilèe, pakon, pokok jih kawoe keunoe ilèe." Nyan nyak bèk kawoe, ma kah teungoh meuiblih. Ka iteumé ma keudeh mak. Glah ma teuh, ireumpok yah teuh. Teungoh mangat taék beuet ka geujok woe u blang, ka geubeudôh lé abu teuh, peugah kajak woe, kawoe keunoe siat. Pakon ka teumacah meudua uroe? Lôn hai kuteumacah nyoe. Ka peugah nyan, "Hai yah, meunyo hai teumacah neucok blang-blang neupeubloe ilée. Teungoh teuka malem lôn tabloe lom." Bék kawoe. Mai lôn kuak bantu ureuëng syik kubagi. Bék ka patéh. Seubeutôi jih ureuëng syik kah hana peureulée keu bantuan kah. I gobnyan geuyue woe kah teungoh meuiblih geuh. Nyang ka meujeuen abu keunoe ma. Nyang ladôm bèrèh aneuëk, aneuëk item jak, bak ma ka lheueh geupeutakon bu bulukat, lé abu ka lheueh geujak mita ija-ija krông meudua krek, ka siap neuk beurangkat, geuteupeue lé nèk. Nyan peue ka bungkôh-bungkôh? Hana ka peugah-peugah bak lôn. Ho ka neuk mé tucoe lôn? Hai keuneuk nyang intat u dayah. Dayah ta? Hai dayah pulan. Peue ka mumang awak kah? Aneuëk-aneuëk manyak mirah kajak mé u dayah. Nyan kiban i seumeurah, kiban i magun, alamat keuneuk deuk i. Meunyo memang hai lé ka bi bui kah, cok tucoe lôn puwoe u rumoh, kawoe kah-kah ngat sigoe kutagun. Yeh, hi nèk pungo nyan. Nyan neucok masyik nyan, bék neudeungoe haba gobnyan. Cok gobnyan, mita ija, peuék ateueh becak, mé gobnyan u dayah, peuék beuet. Bék geupeupungo-pungo droe geuntang ngon tuha. Masa lé ureuëng tuha tucoe geujak beuet hanjeuet. Hai aneuëk meutuwah, tanyoe bak taduek lam dayah nyoe treb. Treb proses untuk menjadi orang pesantren. Leubeh-leubeh tanyoe taikot lagée Nabi peugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Orang yang keluar daripada kampung halaman, laki dan perempuan, tua dan muda, yang keluar daripada kampung halaman, tujuannya hanya ingin menuntut ilmu agama, maka nilai kita di hadapan Rasulullah kana kal mujahidin. Kita ini adalah orang yang sedang membela agama Allah. Jak muprang tanyoe nyan. Jak u dayah kan jak piknik, jak muprang. Ka jak reuboh-reuboh saimi. Ka jak culok-culok lincah keunoe, ka jak peumasyruek-masyruek droe keunoe. Ho cit, jak muprang. Nyang nan ureuëng muprang beugagah-gagah, bék teungiek-ngiek, bék hi bencong. Bék nyoe han bèrèh, jéh han bèrèh, jak ata lali iek cingklot, kan geubloh laju kot. Muphom cap tan, pat teuma nyang ka timang that lam donya nyoe. Adak beurangkaban hi lagak donya, teutab donya na ni. Beurangkaho jeuet tajak, nyang nan donya, donya. Nyang kon donya nyang keu kuburan. Nyang kon kuburan uroe kiamat, ingat. Allah Taala ka lheueh geupeugah teumpat berbeda-beda. Maka setiap tempat ada masa dan ketentuan Allah. Bék tajak ubah-ubah lé geutanyoe. Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Ét na keukuatan kah reuncana ka neuubah aturan lôn, kupinah kah-kah lam kubu. Saboh-saboh geupinah, nyang ka-ka geupinah nyan dum, han lôt di lampôh jeuran, na ka teubu. Nyoe tanyoe dang-dang geupinah. Taminah ngon han tapinah, geupinah lé Allah. Di malém mawöt hana buet laén nyan. Cit buet, teutôt-teutôt tanyoe tok. Hana geujaga leumo kubeue nyan. Meunyoe han siap geutanyoe tateurimong aturan Allah Taala, han siap geutanyoe tateurimong keuputosan Allah, keupeue cit tapeugah droe turi Islam? Keupeue tapeugah droe umat Nabi Muhammad? Bak saboh masa geutanyoe tapeugah droe tajaga agama Nabi. Bak watée nyang laén tanyoe takhianati Rasulullah. Nabi paleng weueh neuh kepada ureuëng nyang sakiti agama. Nabi berjuang sepanjang masa. Nabi 23 thon neupeugét peperangan. Siap Nabi diusir daripada kampung halaman. Gampông lahé neuh Nabi, kuburan keuluwarga neuh, syedara neuh, ubena ureuëng nyang na di Meukah, Nabi payah neukeubah, teungoh malam payah neuteubiet. Para sahabat dengan segala keterbatasan, apa yang telah mereka perjuangkan cukup lama, dalam kurun waktu yang cukup lama, neupeugét rumoh, lagée tanyoe peugét rumoh lam gampông cit. Nyan bak geupeusapat-peusapat péng bacut-bacut, geupeugét lam jambo-jambo teumpat geuistirahat. Tiba-tiba treun peurintah Allah. Peue peurintah Allah? "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Muhammad, peugah bak awak nyoe nyang ka beriman, bék mita-mita alasan. "Inna ardi wasi'atun." Meunyoe memang ureuëng droen hase lé neuibadat di Meukah, meunyoe ureuëng droen hana aman neuduek di Meukah, meunyoe ureuëng droen hanjeuet neuibadat di Meukah, inna ardi wasi'atun. Bumoe nyang ka lheueh lôn peugét Muhammad peugah bahwa nyoe luwah that. Meunyoe memang Mekah hana lé aman untuk tempat orang beribadat, kalau ini Mekah tidak aman lagi bagi mereka, bagi kalian yang telah beriman, inna ardi wasi'atun. Bumoe lôn luwah. Bumoe lôn luwah that neupeugah lé Allah. Masih cukup banyak tempat-tempat yang lain yang telah Aku ciptakan. Fakhruj ilaiha. Keluarlah kalian daripada ini tempat. Fa iyyaya fa'budun. Tugas gata hanya beribadat kepada Lôn, neupeugah lé Allah. Bék kapatéh peurintah laén, kapatéh peurintah Lôn. Maka hai mak meutuwah, nyoe droe-droe neuh hai wali murid, droe-droe neuh hai keuluwarga murid, droe-droe neuh hai santri-santriwati, santriwan dan santriwati yang telah mendaftarkan diri menjadi manusia-manusia yang hijrah hanya untuk negeri yang abadi, yakni negeri akhirat kelak. Pertahankan iman ini dengan segala hal, dengan segala keterpaksaan yang kita rasakan, lebih-lebih di zaman fitnah lagée modern sekarang. Pakon Nabi payah neuteubiet dari Mekah? Peue trang misi Rasulullah sampai geutem keubah kampung halaman, di sahabat geutem keubah rumoh, geukeubah keuluwarga dan peue nyang na geukeubah. Harta hana sempat ba, karena teubiet teungoh malam, tak sempat mengumpulkan barang-barang. Geujak meungungsi. Peue trang tujuan geumeungungsi? Geuteubiet daripada nanggroe Mekah neujak u nanggroe Madinah. 17 uroe, 17 malam, barô trok bak perbatasan Madinah. Berjalan siang dan malam tanpa ada masa untuk istirahat. Tetapi karena terlalu sayang kepada iman, karena terlalu sayang untuk Islam, peue trang nyang geupeutheun lé sahabat? Payah teubiet teungoh malam karena peue nan? Ancaman nyang ijok lé Abu Lahab, beurangkasoe mantong nyang kurumpok ureuëng ibadat. Siapa pun yang saya temukan, kalian menyembah Tuhan yang disembah oleh Muhammad. Kalau seandainya kedapatan keluarga kalian melakukan ibadah sebagaimana yang diajarkan oleh Muhammad, jangan kalian pikirkan kalian akan selamat. Kaci ingat keu keuluwarga, keu meunyoe kuteumé ka seumayang lagée seumayang lé Muhammad, kutanom udeb-udeb, ipeugah lé Abu Lahab. Ikirém inter rata rumoh. Han teungeut keu ureuëng meuiman. Diancam dengan segala macam ancaman. Trok bak tingkat han jeuet bloe makanan. Bék ilée geurumpok makanan nyang gob seudeukah, geubloe teungku han ipeubloe. Meunyoe teukeudi iteupeue lé Abu Lahab, na ureuëng Meukah geupeubloe makanan keu umat Nabi Muhammad, nyan kidée-kidée itot, ureuëng-ureuëng Meukah ipoh. Nyan ban brok akai Abu Lahab. Leubeh bak Jeupang ti jajah nèk tanyoe jameun. Tapi lé ureuëng nyan mantong aman, mantong saba. Nyang han ék geusaba lé ureuëng Islam bak watée nyan, bak jak tham han ibi seumayang, meunyoe theun deuk ka biasa. Idroeneuh mak neujak intat aneuëk neuh keunoe dayah peubuet untuk ngat jeuet iseumayang. Meunyoe i gampông hana teudepat pat yeh. Iteubiet Maghrib iwoe lheueh suboh. Iteubiet suboh iwoe lheueh Maghrib. Luho ngon asa hana mupat. Maka tacok ilah daya lé geutanyoe, tacok keusimpulan. Tajak intat aneuëk geutanyoe u dayah. Nyoe jak intat jih u dayah adalah tajak selamatkan iman ni. Tajak selamatkan Islam. Hai aneuëk meutuwah, nyoe tanyoe nyang ka trok-trok keunoe u dayah. Kita sebenarnya hijrah bukan untuk mencari gelar dan jabatan. Kon tajak mita keupeurcayaan bak manusia tanyoe tajak keunoe u dayah. Kon tajak berlomba untuk jak baca-baca kitab, untuk meurumpok hadiah. Nyan permainan sementara, perlombaan, supaya ada nilai keikhlasan dan nilai dalam kerajinan belajar. Tapi hakikatnya, berterima kasihlah kepada Allah. Berterima kasihlah, wahai putra dan putri, santriwan dan santriwati. Berterima kasih kepada ayah dan bunda gata, karena geutem meuseuleuah geujak intat gata keunoe u dayah. Meunyoe i gampông mak han jeuet iseumayang aneuëk teuh, meunyoe i gampông tanyoe han jeuet taibadat, meunyoe i gampông han jeuet tapeuseulamat aneuëk bak apui nuraka, mantong na pesantren teungku teumpat peuseulamat, termasuk salah satunya adalah Sirajul Huda, nyoe dayah nyang mulia nyoe. Nyoe bilék-bilék nyang na dikeue mata geutanyoe, nyan bilék awak droe keuh nyan, nyan guha modern. Geulantoe guha Ashabul Kahfi baroe jih. Ashabul Kahfi teungoh malam geuteubiet geujak lôb lam guha. Kon sithon geuduek, kon 5 thon, ci buka Quran lom. 308 thon peundapat nyang kuat. 313 thon seubahagian peundapat ulama. Bahkan na nyang meungatakan leubeh. 300 thon leubeh geuduek dalam guha deungon bantuan Allah dan peunjagaan Allah Taala seumata-mata. Hana sakét, hana deuk. Asai ka keuneuk deuk nyan ka geupeuteungeut lé Allah. Jaga geunteuk keuneuk deuk teungeut lé lom. 300 thon geuduek. Hana geuwoe-woe u gampông, teungoh malam geuteubiet. Tujoh droe ureuëng hanya data, hanya lari karena iman. Lari hanya untuk menyelamatkan iman. Karena han ék geulawan kezaliman nyang na bak Raja Dikianus, akhirnya mereka memilih hutan rimba. Teubiet sidroe-droe sapat, meunyoe tapeugah di Aceh kan, meunyoe tapeugah kerajaan wilayah Dikianus watée nyan, Aceh dari Kuala Simpang sidroe. Kuala Simpang sidroe, Aceh Timu sidroe, Aceh Utara sidroe. Óh lheueh nyan Aceh Jeumpa sidroe, Aceh Pidie sidroe, Banda Aceh sidroe, Aceh Jaya sidroe. Tujoh droe ureuëng geupeukeue keudeh lam rimba. Nyan jak musöm-musöm hana geuteupeue lé ureuëng laén, teungoh malam geuteubiet. Kon aneuëk ureuëng bangai, aneuëk ureuëng carông-carông, aneuëk menteri-menteri duek, aneuëk ureuëng kaya-kaya duek. Tetapi mereka berani meninggalkan kemewahan kehidupan hanya untuk kepentingan agamanya. Watée ka meusapat ka trok lam guha, dang-dang teungeut geupeugah haba, "Adakah kita akan selamat? Nyoe geutanyoe nyoe meunyoe iteumé lé Dikianus pakiban, meunyoe iteumé lé raja pakiban, ék na ureuëng nyang geutanyoe tajak keunoe?" Na sayang droeneuh keu keuluwarga, mandum sayang kepada keluarga, tapi mereka lebih sayang kepada imannya, mereka lebih sayang kepada agamanya. Akhirnya mereka mau menerima apa yang diperintahkan oleh Allah. Watée ka geuteurimong nyang geupeurintah lé Allah, bak adat hana udeb taduek lam uteuen, hana makanan, hana sapeue-sapeue, icoh lé uleue, ipajoh lé rimueng. Ureuëng nyang geugeular deungon aulia tujoh geuéh dalam guha, rimueng tukang jaga ureuëng nyan. Bék ilée tapeugah ipajoh ureuëng, asée bak babah guha hana diganggu lé binatang nyang na dalam rimba. Kenapa? Karena semua hadir hanya untuk memuja dan memuji Allah Taala. Hai aneuëk meutuwah, nyoe mak tanyoe geumé tanyoe u dayah, geuteurimong lé abi nyoe, neuteurimong lé gurée, geuarahkan geutanyoe, bék kalawan. Geutanyoe tateubiet dari rumoh, tabeudôh tajak keunoe u dayah. Peue tujuan tajak keunoe u pesantren? Hanya untuk menyelamatkan iman dan Islam. Ci bayang kehidupan di luwa. Han tadong peugah pih. Watée tapeugah kehidupan di luwa, Islam, Islam mandum. Tapi seumbahyang syara meutuwah soe-soe nyang dét. Até taneuk ngieng syariat Islam nyang hi syariat lam pesantren. Pat taneuk kalon ureuëng meucadar-cadar, inoe dayah. Pat takalon ureuëng seumayang jamaah lima watée lam pesantren. Pat takalon puasa Senin Kaméh lam dayah. Pat takalon lé geutanyoe ureuëng seumayang tahajud i dayah. Pat takalon ureuëng seumayang duha lam dayah. Pat takalon ureuëng baca Al-Quran setiap saat hanya dalam pesantren. Meunyoe Islam, mandum Islam. Lam seumeujid padum reutôh boh Quran seudeukah ureuëng. Quran wakaf. Mandum masjid na Quran wakaf. Lam mari meususon Quran. Ci kalon uroe Jumaat, padum boh Quran nyang na bak jaroe ureuëng tamong dalam masjid. Han jeuet keu peulajaran nyan nyoe. Apa yang sudah terjadi dalam udeb tanyoe? Nyoe keuh nyoe jawaban. Iblis telah menemukan kelemahan geutanyoe. Watée Iblih ka ék dipeungaroh geutanyoe han tatem jak beuet, maka troklah tanyoe bak janji Rasulullah, bak neupeugah lé Nabi. Peue Nabi kheun? Al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Watée ka bangai ku, gét biasa aju, watée hana jeuet lé agama. Meudum paki rata sagoe, meudawa tanyoe rata sagoe, tanyoe ka ingin menang sendiri, padahai geutanyoe uroe ngon malam dalam buet maksiat. Maksiat terbesar yang kita lakukan sekarang adalah bodohnya tidak mau mencari ilmu agama. Dan ini adalah sumber malapetaka. Peue sumber malapetaka? Hana bahagia geutanyoe udeb lam nanggroe. 77 thon ka Indonesia merdeka, na gampông gohlom na jalan aspal. Mantong jalan kubah Jepang nyoe. Na gampông gohlom trok listrik. 77 thon ka merdeka, i gob ka ipeugét pesawat saboh sidroe, inoe ya, di Indonesia, mantong dawa masalah dukon. Hai ta-eu bak TV. Sibok ngon thong glab. Ha, sibok ngon mukam-mukam peungkawé. Ha, sibok ngon pinah-pinah gudang chip. Igob mantong boh nyan ka trok ijak. Dumpeue igob ka itoh. Itanyoe mantong kuno, mantong kuno pikiran. Kenapa? Mungkin lamanya dalam penjajahan. 300 thon nek geutanyoe ijajah lé Belanda, itamah lé Jepang lom, óh lheueh nyan prang hana piôh-piôh. Nyoe uroe nyoe teungoh tamuprang lom. Peue prang uroe nyoe? Prang media. Ini adalah peperangan tercanggih. Nyoe hana habéh na udé nyoe. Nyoe api nyang teudong-dong, nyoe mandum api, nyoe na api sapo-sapo sajan. Ini adalah perang yang sangat dahsyat sekarang. Nyang peugét kafé, nyang bloe geutanyoe. Nyang peugét program kafé, nyang bloe geutanyoe. Nyang peugét pulsa kafé, nyang bloe geutanyoe. Lheueh tabloe ata jih meukat, óh lheueh nyan beudôh geutanyoe timbak droe keudroe. Konten jarang yang nilainya adalah kebajikan. Teumuléh fitnah. Itagoe nyoe fitnah keu jih, patagoe jih fitnah keu jih, paké lé ureuëng. Óh lheueh nyan buka aib ureuëng nyoe, buka aib ureuëng jih. Intang nyoe. Karena geukheun lé ureuëng jameun hana raya donya nyoe nyan. Bék kamoe habéh kaya seutôt donya kapreh mantong. Hana treb lheueh nyoe, donya nyang kubé buet hai aneuk meutuwah, raya paleuet ngon donya. Uroe nyoe trok HP ubé paleuet. Ateueh nama sép pulsa masa boh nyan trok tajak. Cana nak jak u Amerika, dia tuléh ju Amerika, tuléh ju Amerika jak-jak rot. Mai tanyoe tetap ilôn sukon. Tanyoe tetap latah reudeuh. Tapi taneuk nyang Amerika nyan deuh. Nyoe uroe nyoe, nyoe jih hana ituri beurangkasoe. Beurangkasoe hana ituri. Aneuk beurangkapoe tetap reuloh. Ngon peue reuloh? Dengan kelalaian. Yang paling menyakitkan adalah game. Awaknyan nyang cipta, iji ka aneuk droe han jeuet, ka aneuk geutanyoe jeuet. Ipeubloe teungku ata nyan. Nyoe dub ka diprang geutanyoe, itanyoe mantong rilek-rilek keudroe. Segala sesuatu, kidée hana payah buka lé. Kidée hana payah lé, toko hana payah lé. Nyoe uroe nyoe dum rugoe ureuëng meukat. Ureuëng meukat glosir, ureuëng meukat enceran. Nyoe uroe nyoe mengeluh. Kenapa? Karena berjalannya toko-toko online dalam kehidupan masyarakat. Ureuëng hana payah teubiet-teubiet lé uroe nyoe. Dua uroe treuk jipo. Peue dua uroe treuk, meunyoe pih ka trok keudah. Trok bak ngon cungke goe hana payah teubiet lé u luwa jak cuak puréh. Tinggai tuléh cungke goe, ipo ju. Asai péng beuna langkée, insya Allah Taala, putra tatuléh, insya Allah trok awak intat. Trok u rumoh diintat. Dan harga leubeh murah. Keu masalah göt ngon hana göt, meunurot nyan, keupané mungkin ata lagak murah. Keunong peungeut, sabe-sabe. Ha, tabloe bajée, tabloe bajée bak toko online, até peuleumah mirah, até trok ijo, biasalah. Ha. Nan mantong ata lagée meunan. Nyan gohlom ngon masalah huköm. Peue masalah huköm nyang tanyoe ka tameubloe-bloe meunan kiban huköm. Kiban keabsahan huköm deungon agama. Jual beuli nyang lagée nyan akad geutanyoe pakiban. Sedangkan aturan untuk sah memiliki ada aturan. Ata nyan ka lheueh geupeugah dalam fikah, tanyoe nyan pih tamuphom. Artinya, mak dan ayah, ketahuilah, wahai adik-adik semuanya. Hai aneuk meutuwah, gata nyang ka trok keunoe u dayah. Mak-mak lôn, droeneuh nyang ka neuintat aneuk neuh u dayah. Maka, berpikirlah dengan positif. Droeneuh nyang ka neujak jok aneuk neuh u dayah, meunyoe gohlom neutu'oh, maka malam nyoe lôn peutu'oh bacut. Ubé jeuet lôn dan ubé jeuet lôn peugah. Andai kata ka neutu'oh, sama-sama tameupeuingat-peuingat keumbali malam nyoe. Dan keupada droe-droe na adoe-adoe lôn nyang ka trok neubeuet bak ata tapeugah nyoe, maka kita kembali pada malam hari ini mengulang kembali demi kepentingan geutanyoe, kepentingan bersama, keselamatan bersama dunia dan akhirat. Dan bagi adik-adik nyang gohlom trok bak masalah nyoe ka beuet, adoe meutuwah, meunyoe hana yakin ka talôn peugah, kapreh ilée siat, bék ilée kawoe gampông, kapreh timeureumpok ngon droe keuh. Watée ka kareumpok keudroe keuh antara percaya dan tidak, singoh tika meureumpok kacok keusimpulan. Allah Taala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Ringkas. padat, mudah bak tabaca, kalimat hana sukar that untuk taterjemahkan dengan bahasa, tetapi tanggung jawab dalam ayat nyoe luar biasa. Al-Quran hadir untuk menjawab problem, masalah geutanyoe pribadi lam Quran Teungku jaweueb. Man soe nyang patéh Quran nyoe jeuet keu jawaban. Soe nyang tem patéh Al-Quran, di situ karena ada nilai kebenaran. Keupeue patéh Quran? Karena Quran adalah lambang kebenaran. Kon mandum ureuëng Teungku peucaya Quran, adak ipeugah droe Islam. Karena Allah Taala ka lheueh geupeugah, bak phon laju meunyoe Quran nyang na i rumoh tanyoe, bak phon tabeuet nyan ayat meurumpok. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fi, hudal lil muttaqin. Al-Quran bukan berita yang patut engkau pertanyakan. Al-Quran bukan berita yang patut engkau ragukan. Tetapi Al-Quran tidak akan mudah engkau pahamkan kecuali engkau benar-benar telah bisa merasakan takwa di atas nikmat yang Allah Taala berikan. Hudal lil muttaqin. Al-Quran jeuet keu peutunyok. Soe nyang tem teurimong peutunyok Al-Quran? Al-Quran adalah kompas kehidupan. Siapa yang mau menjadikan Al-Quran sebagai kompas kehidupan? Hanya orang-orang takwalah yang mau menjadikan Al-Quran sebagai pedoman. Meunyoe tanyoe ureuëng peubuet maksiat, tanyoe ureuëng hana yö keu Allah, makin tabaca Quran, makin brat masalah. Makin tapeugah asoe Quran nyang geutanyoe iteunak, teuma teuka iteuem. Hana teuntée ureuëng lawét nyoe, ngon cara ma teupaké. Nyang ilôn meuteuka di kupeugah lagée nyoe, meunyoe cara ma lôn hana beres, ka hana beres tilôn. Biasanya teuh, até teupeugah sama-sama Islam teuh. Tetapi dakwah demi untuk mempertahankan naluri pikiran, kadang-kadang Al-Quran pih lawan lé ureuëng lawét nyoe. Peugah droe Islam. Dakwah ubé raya. Pakon hai patéh Quran? Karena dia tidak takwa kepada Allah. Kiban ilée ureuëng takwa? Hai ureuëng takwa, gét ka meutuléh lam Quran, jupung ka susah that. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng jak beuet. Nyoe keupada adoe-adoe lôn nyang teungoh beuet, keupada gurée-gurée nyang teungoh neuseumeubeuet. Tameupeuingat-peuingat keulayi malam nyoe, dai lôn nyoe pih, lôn peugah bak droe sira lôn peuingat droe lôn. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Apa yang kita susahkan? Kenapa kita gundah dengan sesuatu yang telah dijamin oleh Allah? Meunyoe Allah ka geujamin, pakon uroe nyoe geutanyoe mantong susah? Pakon na peunyakét laén, pakon na taot laén nyang hana teupat pat gampông, hana muphom bak ipeugah, ka yakin dikeue jih tanyoe keu Allah. Peue na eu deulông lé? Beungéh nyan. Ka meunyoe beungéh bèk tapeugah lé. Nak blia-blia gob na. Wa may yattaqillah, siapa yang takwa kepada Allah. Soe nyang takwa keu Allah? Kon mandum ureuëng teungku takwa, takwa nyan hana mangat lagée tapeugah. Takwa, imtisalu awamirillah, wajtinabun nawahi, tidak akan pernah terjadi bagi mereka yang tak mengerti dengan aturan Allah. Bagi mereka yang tak mengerti dengan aturan Rasulullah dan tidak mau memahami apa yang telah disyariatkan oleh Allah. Maka untuk menerjemahkan ayat nyan, yang mampu menerjemahkan ayat "Wa may yattaqillah", kon manusia pura-pura. Rasulullah sendiri memberi jawaban yang sempurna. Watée treun ayat "Wa may yattaqillah", sahabat bertanya-tanya, "Ya Rasul, hebat that ureuëng takwa nyan, hebat," na peugah lé Rasulullah. "Mangat that ureuëng nyan, mangat," na peugah lé Nabi. Pakon geupeugah mangat? "Yaj'al lahu makhraja." Hana masalah, anggo. Tanyoe udeb lam donya, ureuëng takwa udeb kan, udeb ureuëng takwa serilek-rileknya. Sapeue ata masalah? Itu ujeuen, han geuminah. Kan minah bak ujeuen jak dang bak seurayueng kan. Kiban ilée ureuëng takwa nyan? Nilai takwa tertinggi dimiliki oleh baginda Nabi. Selanjutnya amsal fa amsal. Di antara orang yang memiliki nilai takwa adalah mereka yang dikategorikan dengan aulia dalam Al-Quran. Kiban hi aulia? Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Aulia-aulia Allah Taala nyan kan, hana susah-susah. Ilôn ureuëng nyan nyan kan, bak kuah maén-maén ureuëng nyan bak kueh meutok. Trok bak jak-jak. Bak jak-jak, jak-jak. Ha, dudoe trok daerah Banten. Watée trok daerah Banten, kon Panton, Banten. Jadi tamong keunoe u Culongok. Ha, bak dayah, bak pesantren almarhum Allahummaghfirlahu Abah Uci. Nyang bak pesantren nyan biasa setiap tahun neupeugét acara Haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ulang tahun terbesar meunyoe di Asia, pakon tapeugah terbesar di Asia, karena dari mancanegara jak keunan. Ureuëng dari Malaysia, ureuëng dari Singapura, ureuëng dari Brunei. Nyan teuka trok bak acara ulang tahun Syekh Abdul Qadir Jailani, inan bak dayah nyan neupeugét, bak dayah Abah Uci. Ha. Jadi inan bak dayah nyan berjalan tarekat Qadariyah. Jadi, nyang lôn peugah, até lôn jak awai hana lôn baca ata nyan, bak jak baroesa, teubiet bak kubah, lheueh ziarah, teubiet bak kubah neuk jak bak acara, teungoh preh-preh ngon meusapat, roh lôn kalon ateueh pintoe masjid. Meutuléh bak pintoe tamong masjid. Bak pintoe tamong dalam masjid dayah beliau. Peue meutuléh? "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun." Nyan meutuléh deungon kaligrafi nyang lagak. Nyang hayeue teujeumah jih, nyoe nyang keuneuk peugah teujeumah hayeue. Bahasa sampai deungon uroe nyoe teurasa. Ha, lôn rumpok iéleumé nyang sikrek. Sehingga ata nyan karena lagée nyan hana tatong hatu lé geutanyoe, keulebihan nyang na bak ureuëng nyang tuléh nyan benar-benar arif. Peue makna inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun? Watée geuteurjeumah deungon bahasa nyang lagak, langkah pasti bagi manusia sejati. Peue makna inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun? Langkah pasti bagi manusia sejati. Lôn dong, han ék lôn pike keu tulésan nyan, lôn jak toe, lôn jak poto ngon api. Lheueh lôn poto, lôn baca-baca. Sampai trok bak teumpat acara, lôn mantong lôn mat-mat api, mantong lôn kalon ata nyan. Teukhém lôn. Artinya terharu. Rupanya nyoe keuh nyoe makna inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Para aulia tidak pernah merasa gundah dalam dunia. Keu lagée geutanyoe masa ka trok u dayah ka tanyong tanggai woe. Baru-baru trok ka peugah nyoe ilôn kuat woe lom. Ban geukirém péng i gampông geutanyoe susah. Watée hana geukirém péng, peugah hana péng, watée ka na péng nyan pih jeuet keu masalah. Dumpeue salah. Udeb lam donya nyoe meunyoe geutanyoe hana takwa, tanyoe hana taturi Allah, hana uroe hana malam nyang hana susah. Pakon uroe malam tanyoe susah? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Karena engkau sudah meninggalkan Allah, maka Allah geutinggalkan tanyoe dalam dunia nyoe tanpa bantuan yang jelas. Bantuan geujok lé Allah, tapi hana jeulaih. Nikmat tapeugah, tapi bala nyang tareumpok. Ngon gara-gara nikmat nyan tanyoe kon seunang meuteumé, tapi susah. Na péng, meutamah susah, até hana péng selalu alah teuk. Karena yang dikatakan nikmat bukan dengan kata-kata yang tanyoe ungkapkan. Ci mengerti lé beuh, kiban nyang geukheun dengan nikmat. "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Ubena nyang ka lheueh geujok lé Allah, meunyoe ata nyang geujok nyan hantoe tanyoe ngon Allah, nyan mandum bala. Na aneuëk saboh dua boh, aneuëk nyan tukang peutoe geutanyoe ngon nuraka Allah. Na aneuëk teulhée boh, maken le aneuëk maken susah. Nyan kan rahmat aneuëk nyan ku, bala. Mang kiban cara tajok keusimpulan, mam nyang teukeudi nyan bala, peue tapasoe lam umpang keudeh mandum. Bék. Meunyoe nyan bala cobaan. Meunyoe nyan cobaan tasaba. Kiban cara saba tailah daya. Kiban cara tailah daya tausaha. Peue nyang peureulée tausaha di ateueh peurintah Allah keu ma keu yah. Peue nyang geupeugah lé Allah Taala bak mak bak yah? Meunyoe tanyoe ka jeuet keu ma ka jeuet keu yah, na peurintah Allah di ateueh ma dan yah. Nyang peurintah nyan hana bak ureuëng laén. Artinya hana bak ureuëng lajang-lajang, hana bak ureuëng malée, hana bak ureuëng atah, ureuëng hana aneuëk nyoe hana peurintah nyoe. Tapi peurintah nyoe geujok lé Allah Taala keupada ureuëng nyang kana keuturonan, baik inong dan agam, keupada mak dan keupada ayah dan bunda, keupada bang dan kakak lôn. Maulud nyang droen ka na aneuk geujok lé Allah, sidroe dua inong ataupun agam, maka di ateueh pundak geutanyoe na peurintah Allah meutamah keuwajiban teuh. Peue keuwajiban? "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Kepada orang-orang yang beriman, kata Allah, "Wal yakhsyal ladzina amanu." "Wal yakhsyal ladzina law taraku," nyan alladzi nyan makna alladzi ureuëng beriman. Kepada gata nyang agam dan inong, kepada ma dan yah. Nyang ma ngon yah nyan gata hamba lôn geupeugah lé Allah. Meunyoe gata tameuiman ngon lôn, tameuiman deungon aturan lôn, tameuiman deungon putra nyang ka geupeugah lé Nabi lôn, peurintah lôn bak gata ma, peurintah lôn bak gata hayah geupeugah lé Allah. Putra geupeurintah lé Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku." Bék taéh malam jiboh. Hendak ditakuti oleh orang-orang yang sudah Aku berikan keturunan. Bagi geutanyoe mak nyang ka na aneuk, bagi geutanyoe ayah nyang ka na aneuk, bék ilée teungeut teumalam. Bék tajak éh lé geutanyoe pansan di rumoh. Nyoe inoe hat, nyoe jeuem ka teungoh 12 malam. Aneuk droeneuh teubiet bunoe meugreb. Nyoe inoe hat gohlom trok iwoe. Ka lheueh seumayang meugreb aneuk nyan. Iteubiet sigohlom meugreb bunoe, na meugreb nyan aneuk meutuwah nyan. Inoe hat hana trok iwoe, nyoe até iwoe treuk ék iteupeue seumayang Isya. Meunyoe neuyakin gohlom iseumayang, tapi peugah iwoe bék neuéh. Meunyoe han ék lé neumeujaga, neucok honda neupakat ngon abui. Hai bang, neucok honda neupakat mak. Biasa neuagam droen pat iduek inoe hat malam. Neujak seutôt keunan bak keudè kupi bék neupike keu malée jih. Malée Rasulullah ngon Allah Taala buet aneuk geutanyoe, buet geutanyoe bagi. Buet tajak jaga peurasaan aneuk, aneuk tanyoe hana ijaga peurasaan Rasulullah. Gara-gara jih reuloh hubungan tanyoe deungon Allah. Tanyoe tamita jih, tamita jih lam donya nyoe talakée bak Allah, kon reuncana peugét masalah. Peubuet man bak keudè kupi, neutamong keunan lam keudè kupi meunyoe aneuk droeneuh nyang ka rayeuk. Neusah bak punyueng. Nya. Nyoe keuneuk jak éh teubeutôi jih neuk, man kupreh kah hana kawoe-woe. Pakon mamak nak jak keunoe teungoh-teungoh malam? Malée lôn-lôn ho neujak lé peubuet neuh. Hai aneuk, na peue na kateupeue kuat nyan? Na ka seumayang meugreb bunoe nyan? Bunoe ka teubiet sigohlom meugreb. Nyoe bék maté lôn treuk hana kuteupeue masalah, hai kutanggong jaweueb lôn trok lam kubu ngon Allah. Kadang maté kuseuhat treuk. Hai aneuk meutuwah, na ka seumayang meugreb bunoe? Na, mak. Nyang keu nyan neuk kuat nyan. Insya ka lheueh ka seumayang neuk. Gohlom, mak. Nyoe teukawoe treuk ka seumayang neuk beuh. Nyoe meunyoe ka biet-biet, meunyoe teukeudi beutôi lagée ka peugah nyoe kuwoe kuah éh. Tapi meunyoe hana ka tem seumayang aneuk meutuwah, han kuwoe lôn. Nyoe boh kupi duek ini sampéng jih. Nyoe nonton bola, surak beuraya droen lom. Ngat na ngon jih nonton bola. Nyoe kon ka haba keu ulok-ulok, engko biet-biet dak beugah. Bék neujak éh, meunyoe biet neuéh, nyan neuéh dalam desya droeneuh. Karena neuabaikan peurintah Allah, aneuk-aneuk droen, tapi aneuk tanyoe nyan amanah Allah. Allah geutitip aneuk nyan bak geutanyoe. Geujok aneuk geutanyoe, geujok aneuk geutanyoe lé Allah, lagée Nabi peugah, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Mandum aneuk miet nyang lahé suci daripada desya. Hai adoe meutuwah nyang ka kajak keunoe dayah Sirajul Huda, inong dan agam, gata nyang ka taduek inoe dayah, bék kawoe ilée aneuk meutuwah, meunyoe até kah gohlom aman. Teukeudi meunyoe kawoe di pesantren han ka tem jak beuet lé, ka cit tanyong bak pribadi keuh, "Ya Allah, meunyoe lôn kuwoe di dayah, maté ma lôn, maté yah lôn kuwoe bak Droen, ya Allah, mak lôn pat neukeubah lam syeuruga peue lam nuraka?" Meunyoe gohlom yakin keu ma keu trok lam syeuruga, adak beumaté keu lam dayah bék kawoe. Nyan peundapat lôn. Oh, hai kudong lé lôn Abiya susah ku. Haya. Bah keudeh susah tanyoe siat teupok. Na ka teudub susah ma dalam nuraka teungoh. Hana ka sayang keu lôn, hana masalah. Adak jra kubat, jra tuboh, jra badan meutableut hai. Tapaksa-paksa badan tiak peugah haba ngon awak kah teungoh malam. Hana sayang keu lôn pih hana masalah. Ilôn pih ka kuteurimong hana sayang keu lé awak kah. Tapi ka sayang keu ma keu mantong. Ka sayang keu yah keu mantong. Teukeudi meunyoe sayang keu ma, sayang keu yah, ka teurimong susah kah lam dayah siat. Singoh insya Allah Taala, Allah Taala akan geugantoe seunang. Ureuëng nyang peuseunang até ma, peuseunang até yah, insya Allah beureukat udeb kah neuk donya akhirat. Meunyoe ék ka peuseunang gurée keu lam dayah, mulia kah neuk donya dan akhirat. Ureuëng nyang tem peuseunang ma, peuseunang yah, insya Allah Taala beureukat udeb. Andai kata tanyoe hana kaya, han sampai papa tanyoe dalam dunia nyoe. Seunang mak tanyoe, tanyoe beuna lam dayah. Bukti jih geuintat tanyoe dayah, bèk tajak plueng. Watèe ka plueng lam dayah susah mak keuh. Ka beudah kawoe gampông susah yah keuh. Pakon susah? Geutudub dub na masalah nyang na dalam gampông. Ka kurong droe ka neumeutuwah inoe dayah. Meunyoe kah biet-biet mawoe hai ka ék beuet, jak u gampông bèk kawoe. Ka lakèe idin bak gurèe, ka jak peugah bak abi, "Abi, lôn kuwoe u gampông han, tapi nyoe hai ku ék beuet. Daripada abi kuwoe keudeh u gampông teuk roh kuman api, kumeudawa ngon ureueng nyoe, kumeudawa ngon ureueng jih, lalè ku, hana meujan kubalek. Neupeuidin abi, hana ku ék beuet lôn meudua uroe. Keuneuk éh-éh keudroe ku lam bilék." Han geutham nyan. Salah-salah bu-bu geubi. Nyang bèk kawoe. Dan bèk kapeungeut-peungeut gurèe keuh, bahaya. Bèk kapeupaké-paké gurèe ngon ma keuh, durhaka keuh. Bèk haba lam dayah kapeugah keunoe, kapeugah keudeh. Na masalah inoe lam dayah ka kajak telepon u gampông, gurèe seupôt kah. Pakon hai seupôt kah teuma, kapeugah dari gampông kajak beuet trok keunoe ka éh. Soe nyang han beungèh? Nyan awak droe keu ka kajak-jak keunoe mandum peugah jak beuet. Ho kajak? Lôn kujak beuet. Meunyoe kajak beuet keupeue ka éh? I gob teungoh ék beuet kah ka éh, até keunong seupôt meudaleh gob. Nyan lagèe nyan akai keu bèk trok u Jeunieb, han trok, han trok, han trok, duek neulan. Ka jijak u dayah lôn nyan lagèe nyan akai, keu meunyo hana kuculok lam sel ka balek nangkèe. Cit tanyong bak awak nyang ka lheueh-lheueh jak. Meunyo awak dayah lôn iwoe u gampông hana ilakèe idin bak lôn. U rumoh ma kuseutôt. Meunyo geusöm ma kudrop. Han kutem ilôn mayang-mayang. Pakon? Rayeuk that tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Nyan geubeudôh mak droe keu geujak intat droe keu u dayah. Meunyo kah masalah inoe dayah, meunyo kah hana bèrèh teungoh abi masalah ngon Allah Taala, na ka teubu. Nyang ka jeuet sakét gaki-gaki neuh, sakét jaroe-jaroe neuh. Pakon? Han trok pikeran. Tanggong jaweueb raya that ngon Allah. Nuraka mak droe, nuraka yah droe neuh. Lagèe neupeugah lé gurèe bunoe dalam nazam geuh nyan. Geuilah daya, geupeugöt cara. Kiban cara mak dan yah geutanyoe beuglah. Kareuna geuteupeue droe geuh hana jeuet ileumèe agama, geujak intat geutanyoe dalam dayah. Trok keunoe dalam dayah neuk bèk kapeugöt masalah. Gurèe nyoe manusia, gét nyan nyoe kadang-kadang na watèe gurèe nyoe teungoh na masalah droe geuh. Geuseupôt geutanyoe bacut biasa. Meunyo jameun siat geupeugah, geuseupôt lé teungku tawoe u rumoh tapeugah. Tajak ka meucingkle-cingkle keuneuk awé. Pakon nyan? Han tajak peugah geuseupôt lé teungku, geupeuduek tukoe u bak kok teuh. Meunyo ureueng jameun geuseupôt bak rumoh beuet. Ilôn geuseupôt lé gurèe lôn, Allahummaghfir lahu warhamhu, ngon rhoi, rhoi raya nyan. Muka eu keunoe. Kon ikat ka dayah di gampông. Ha, bak beuet-beuet Quran di gampông, beuet meulasah. Kaco geutanyoe. Aneuk manyak, kali geupeugah bèk karu, han tapatéh, geurhom ngon peungapôi, mi han tadeumpok nuek, gadôh igoe teuh. Ha, teupah lapor. Geuseupôt ngon rhoi patah. Mirah rhueng. Meuri, 'oh watèe lôn jak nyan, lôn mat-mat, geutanyong lé yah lôn, almarhum ayah lôn. Peue ka mamat bahô? Ha, teupeue pih. Até lôn manoe seupôt geungieng lé mak lôn ka mirah rhueng lôn. Beuet jak uroe meulasah. Pakon rhueng keuh? Han kujeuet peugah geuseupôt. Rubah kupeugah. Rubah lôn bak mon, bak mon meulasah. Ah, kupike pakon. Meunyoe bit tapeugah geupoh bunoe i meulasah, gara-gara geupoh nyan hana geutanyoe lé. Meunyoe tapeugah geupoh teungku, gak seutôt tukoe u ngon tukoe u geupeuduek lé abu teuh bak kok. Aneuk paléh kurang aja ka peumalée-malée akée meulasah. Nyan iteubiet su yah teuh, baroe jih. Kon yah lawét nyoe, peue yah lawét nyoe, yah TikTok dum ah. Yah bangai. Lheueh bangai droe, bangai aneuk-aneuk, meutanom bangai. Bangai kon lé bangai pura-pura, ka meutanom, ka itanom lé bangai. Meunyoe kira-kira, meunyoe takira-kira han jeuet aneuk geutanyoe ipeurunoe lé ureueng. Meunyoe memang carang kan bèk tajok laén. Peue buet junai rumoh ngon santri bangai. Ubé jeuet droe teuh. Gara-gara han jeuet, man geupoh lôn kujok u dayah, kujok u dayah kan kujak poh-poh. Han kuat patéh rumoh hana neupoh. Nyang kareuna han ilée neupoh rumoh nak jok u dayah, poh na kuteupue. Peue nak peungon kamoe nyoe? Maté lôn nak peungon kan? Meunoe jiboh, droe ku ngon aneuk miet nyan kan? Malém ku hana, tapi kaca ku. Ngon masalah aneuk miet nyan, teungku nyang hi kuturi ju ureueng. Jeuet keu malée Nabi ya, kon, ka sép peungalaman bacut. Lôn cupo thon 92 kujak u dayah. Kuwoe dari dayah 2015, woe dari 2015 lam dayah lom. I Kuta Krueng, lôn tamong Kuta Krueng thon 92. Thon 94, akhé 94, pinah u Mudi Mesra u Samalanga. Dari thon 94 inan i Mudi, biet-biet geubi woe lé Abu i Mudi, woe biet-biet. Artinya woe uroe Hul Mudi, 2015. Nyoe uroe nyoe ka 2022, mantong lôn lam dayah. Nang ka jeuet meunyoe aneuk miet inan i dayah barangkapat, ateueh kungieng aneuk miet nyan, nyan kutu'oh ju kiban hi. Hana peue jak peu-ureueng-ureueng droe ngon lôn. Kupeugah di kateueng. Ka tatu'oh, barangkapeue jih ipeugah. Sabab alasan-alasan, alasan thot. Nyan meuteuk teukeudi aneuk miet dayah, na aneuk miet dayah lôn iklik that. Pakon ka klik lé kah, baroe klik, uroe nyoe klik, peue masalah lé. Kai lôn teuingat keu yah ku. Mangkah tok na yah keuh. Ikoh na tinggai. Kai lôn teuingat keu ayah, ayah lôn ka meuninggai. Pajan ka meuninggai yah keuh kah? Ilôn meuninggai yah ku 3 buleuen ka u likot. Hai gam, ikei thon 2000 maté yah ku. Hana teukuklik keu kah ku peugah. Ikah baru-baru yatim keu ikei ka hom kudu thon pi yatim ku. Sép alasan bak lôn, sabai mi peugah yatim lôn yatim ku. Awai yatim lôn lam ngaji, rokok gob kada yatim lôn. Hai meunyoe meuninggai lôn ka yatim aneuk ku. Iji ti baru aneuk yatim aneuk gob. Peugah lôn teuingat keu ayah ku, nyan kubi idin sigoe rot. Kujok kong-kong mantong lôn jak. Ambo ya, oh. Ingieng singoh tatem bieng kong mantong lakée idin lom, pura-pura klik lom. Ha. Kubi tiga treuk. Kali keu lhée, ilakée idin ipeugah teuingat keu abu. Meunoe jih mantong. Na sayang keu ikah keu yah kah? Nyan ka kutanyong, na sayang keu ikah nyak keu yah kah? Sayang ku that-that lôn Abiya keu ayah ku, lôn teuingat ku that-that keu ayah ku, ayah lôn nyang kok gét akai geuh, ka pulan ka pulen. Dub na ikah na sayang keu ayah kah? Sayang ku that-that. Na brat teuingat keu yah kah? Brat. Na hawa keu ikah peureulée meurumpok ngon yah kah? Ku hawa ku lôn meurumpok ngon yah ku Abiya. Nyang maksud jih nyan ipeugah lagée meunan buku biwoe. Gét, insya Allah, boh duek lé siat. Kuhôi ju dewan guru siat. Nyoe kajak lé. Kajak dewan guru keunan. Lôn cok péng lôn cok. Kajak u keudè pulan, kabloe ija putéh 3 ôn. Tanyong lé dewan guru, ija putéh peue Abiya? Ija kaphan. Padum mètè? Kabloe sisi mètè teungoh 3 ôn. Kabloe kapho tujoh neuk. Dan kabloe bahan ureueng maté laén, putra inai meukat inan. Dewan guru pih hai dendeng. Gét Abiya. Ya udah, ya aju. Itanyong lé aneuk manyak nyan, "Keupeue na ija kaphan Abiya?" Peureulée. Na ureueng meuninggai, inoe dayah nyoe. Na gohlom karab. Tho teuma nyang karab meuninggai. That treuk ka turi keudroe keuh. Na siat ka iwoe dewan guru, nyang kubi ie-ie aju, nyang kubi ie-ie, kubi kuéh-kuéh. Pakon? Jih neuk woe lam kubu tu. Nyang kupeuduek ju ijai keuh. Ka teuka iwoe dewan guru. Nyan, peue ka tanyong meunan. Na ureueng meuninggai inoe dayah nyoe. Nyan. Tho teuma meuninggai, nyang keu kah. Nyoe ikah ka lakée idin bak lôn, keuneuk lakée idin, keuneuk woe u rumoh, keuneuk jak bak kubu yah keuh kah? Karena sayang that keu yah, karena teuingat that keu yah. Meunoe mantong bék hék that ka woe-woe. Kuwoe uruek ngat kutanom ngat sapat ngon abu keuh. Woe nyoe, woe jih kutrom keu treuk. Teuntang uroe nyoe hana iwoe lé. Gét Abiya nyoe hana kuwoe lé, hana teuingat ku lé lôn keu yah ku. Boh peue jak peungeut geutanyoe ilée. Kôb treb ka idroe kukeunong-keunong peungeut lagée meunan. Hai nyak meutuwah kupeugah bak droe keuh. Andai kata maté ma maté yah, mak yah mak droe keuh ngon yah droe keuh, gohlom geupeuteuntée iéleumé agama keu kah, gohlom glah iéleumé fardhu ain, gohlom glah iéleumé fiqah, gohlom glah iéleumé tasawuf, gohlom glah iéleumé tauhid. Gohlom meuhasé iéleumé nyan bak geutanyoe. Meunyoe meuninggai ma, meuninggai yah, malaikat geutanyong di alam barzakh, nyoe ka kawoe keunoe u lampôh jeurat, kiban aneuk kah idéh i bumoe? Ka lheueh kapeurunoe aneuk keu lagée peurintah Muhammad? Peue teuma peurintah Rasulullah? "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bima'rifatillah." Wajéb di ateueh ma, di ateueh yah. Beurangkasoe nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah. Tugaih tanyoe geujok lé Allah, meunyoe tanyoe ureuëng beriman. Kenali Allah pada anakmu. Kenali Rasul pada anakmu. Kenali syariat agama. Kenalilah agama Allah kepada anakmu yang telah Allah Ta'ala berikan kepadamu. Aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi aneuëk tanyoe nyan hamba Allah. Itanyoe nyang ka jeuet keu ma, tanyoe nyang ka jeuet keu yah, itanyoe pih na ma teuh, itanyoe pih na yah teuh. Ma geutanyoe, yah tanyoe ka takubah dalam alam barzakh. Ka taturi Allah nyoe. Meunyoe taturi Allah Ta'ala, pakon tapeubuet maksiat mantong? Meunyoe taturi Allah, berarti taturi Nabi Muhammad. Meunyoe taturi Nabi Muhammad, taturi Quran. Lam Quran geupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe dan keluarga droe bak apui neuraka. Itanyoe tapeugah tapatéh na neuraka. Tapi sampai dengan detik ini kita masih berbuat dosa. Sebenarnya kita ini siapa? Soe lé geutanyoe? Na jeulaih geutanyoe nyoe manusia? Jeulaih geutanyoe ureuëng manusia beriman peue hana? Meunyoe jeulaih geutanyoe ureuëng beriman, meunyoe tanyoe beriman ka teuntée tanyoe Islam. Meunyoe tanyoe Islam, pakon alergi geutanyoe deungon aturan Allah? Nabi nyang peugah yue jak beuet, nyak, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa," meunyoe maté ma, maté yah, geukubah tanyoe lam bumoe Allah, hana sah lom ileumé agama bak geutanyoe. "Khafu alaihim," kata Allah, bahaya besar kepada anakmu, dia akan menghancurkanmu di alam barzakh. Teungoh uroe kiamat ma ngon yah jeuet keu asoe neuraka. Peue sabab? Aneuëk geutanyoe, darah geutanyoe nyang takubah dalam dunia nyoe, dia melawan Allah 24 jeuem. Hai aneuëk meutuwah, kuulang lom, hana sayang keu lôn hana masalah, ka sayang keu ma keuh mantong. Idroeneuh mak até beu-o neujak beuet bék sayang neuh keu lôn, neusayang keu nek awak nyoe mantong. Mandum tanyoe na ma teuh, mandum tanyoe na ayah teuh. Ureuëng jak beuet, "May yattaqillah." "May yattaqillah" nyan soe? Nabi memberi komentar. Peue teuma makna "May yattaqillah"? "Man tafaqqahu fi dinillah." Siapa orang yang takwa kepada Allah? Nabi memberi jawaban, "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang yang senantiasa istiqamah belajar ilmu agama, insya Allah akan menjadi orang yang takwa. Nyan kalimat nyan tanyoe na tabeuet, nyoe meunyoe ureuëng tanyoe ureuëng pesantren tanyoe ka na tabeuet, na tabeuet mantong mina. Nabi neukheun, "Man tafaqqahu." Meunyoe dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillah." Neuterjemah lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah." Makna, yattaqi, tafaqqah. Tafaqqah, meunyoe tabeuet mantong bina, sabe deungon wazan tafa'ala, yatafa'alu, tafa'ulan. Tafaqqaha, yatafaqqahu, tafaqquhan. Bina'uhu litakalluf. Maknanya, kita tidak akan pernah berani memadai, kaseb etno lôn kujak beuet. Nyoe lôn keuneuk woe gampông. Nyan kon tafaqqah makna. Kon takalluf. Makna takalluf, beuet hana piôh-piôh. Pajan tapiôh? Hatta ya'tiyakal yaqin. Maté sigoe, barô piôh. Óh watée maté, barô piôh jak beuet. Hana piôh-piôh. Pakon hana piôh? Karena perintah Allah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Beribadat kepada Allah hingga dengan trok kematian. Yang namanya syaitan, iblih dipreh geutanyoe watée jiôh dengan ileumé agama. Adak ka malém, beuet seumeubeuet. Ureuëng malém han geutem seumeubeuet, geuancam lé Nabi. "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Ureuëng malém han geutem seumeubeuet, teungoh uroe kiamat duek lam nuraka wailun. Ilôn kon teungku bela-bela klub. Beurangkasoe sama. Adak ilôn keunan cit. Nyang keujak hana piôh-piôh tanyoe buet. Beusakét seumeubeuet. Nyang sakét tuboh, lidah teuka hana sakét. Uroe kiamat watée geuteumanyong lé Allah Taala, kon geutanyong sigoe tanyong laju ka beureh ka. Sipeue-peue geutanyong lé Allah. Na goe tabeuet Yasin tiep seupôt. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Itanyoe, tanyoe gurée, bak tajak meupingkleuh gaki. Meupingkleuh gaki, rubah, ithée brok teuôt, meukilah. Nyang meugilah teuôt, lidah ka hana meugilah. Nyan lheueh rubah, jak peugita ubat, boh ubat bak teuôt, woe u dayah seumeubeuet. Bèk peugah-peugah sakét, peugah nan seumeubeuet. Kan ni teuôt meugilah, nan seumeubeuet ngon teuôt. Kan ku istirahat siat, nyang peugah istirahat, asai ék tanggong jaweueb. Nyang sakét lé geutanyoe badan, su mantong iteubiet. Seulama mantong iteubiet su nyoe lidah nyoe geuteumanyong singoh lé Allah. Mata geutanyong, punyueng geutanyong, lidah geutanyong, teupeue geutanyong. Per anggota nanti pada hari kiamat akan dipersoalkan. Bagaimana kita bertanggung jawab di hadapan Allah? Nyan keuh nyang hana istilah hék. Oh, sakét ka payah opname. Cok opname, cok kaca opname, lhat bak tameh balée, duek seumeubeuet. Nyang sakét tuboh, mata gohlom buta, mantong deuh tangieng kitab, seumeubeuet. Aku brat that trok keunan ko, meunyo bèk brat, bèk lahé keunoe jameun, éh ju idéh sampoe kiamat. Éh ju idéh lam rahim teubiet-teubiet. Meunyo kana adoe, peulalée adoe na di dalam rahim nyan. Nyang pokok jih tanyoe hana teubiet-teubiet keunoe, ai ka ayôn-ayôn ju inan. Ka hana mungken nyan. Ka lahé tanyoe keunoe dunia, tatanggong jaweueb lah ngon Allah. Rahmat Allah Taala ka geujok geutanyoe. Dan bèk taseumike lé geutanyoe keu gasien deungon tabeuet. Neupeugah lé gurée geutanyoe nyang karang kitab Jarumiyah, "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada dalam sejarah ureuëng jak beuet geutem seumeubeuet, geutem beuet, geutem peubuet lagée geubeuet dan geutem peubuet ureuëng laén lagée geubeuet droe geuh. "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada dalam sejarah orang yang belajar ilmu agama, dia hidup di bawah kolong jembatan. Hana cerita apa-apa ureuëng jak beuet. Tapi jak beuet ubit-bit, bèk jak bot. Bèk jak peuhabéh-habéh breueh inoe dayah. Beuet ubit-bit. Ka lheueh tabeuet hana item jeuet, geupeukaya tanyoe lé Allah. Nyang peunteng amalkan ileumèe, lagée nyang ka tabeuet. Taseumeubeuet han jeuet, taamalkan jeuet, amalkan seumampu tanyoe. Mudah urusan geubri lé Allah. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Meunyo tangieng dalam hadis nyang Nabi peugah jih, "Wa iza mata, mata syahida." Maté teungoh tabeuet syahid. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Tabeudôh geutanyoe tawoe u gampông, ka malém, ka geupeugah lé Abi, nyoe droeneuh ka jeuet jak woe. Tanoh-tanoh ka lheueh geumita lé Abi ka geupeudong balée-balée saboh. Ka geujak intat, tameudoa beupanyang umu geuh, beuseuhat na Abi. Beumudah raseuki, ngon ék geupeudong balée keu geutanyoe gurée. Ka geujak intat geutanyoe lam gampông teuh. Nyak, hai gurée nyang meutuwah, meunyoe droeneuh ka geujok balée geuyue seumeubeuet, seumeubeuet. Mai lôn pane péng keu meunyoe teukeudi hana kukeurija, wal ghanimata, kita telah pulang daripada peperangan, kita telah mendapati kemenangan. Insya Allah Taala dengan bantuan Allah, dengan ridha gurée, dengan doa gurée, usaha gurée, usaha gurée. Dan Allah Taala sayang keu geutanyoe, malaikat sayang keu geutanyoe ka geumeudoa. Alhamdulillah, tanyoe ka teurumpok woe taseumeubeuet. Na ka teupeu balasan Allah Taala geujok keu geutanyoe. Lagée geujok keu ureuëng muprang jameun. Ureuëng meunang prang ka pasti meurumpok harta ghanimah. Ureuëng woe dari dayah adak hana geumita péng, wal ghanimata, Allah Taala telah menciptakan ghanimah kepadamu. Ghanimah nyan titipan Allah. Na harta lam donya nyoe nyang hana tatudub-dub na le. Tapi Allah Taala peuna tanyan keu ureuëng nyang meunang dalam peperangan, ureuëng bela agama Allah. Tanyoe ureuëng jak beuet, ureuëng bela agama, ureuëng muprang geutanyoe, mujahidin geutanyoe. Na ghanimah, dubna ghanimah geujok lé Allah, dubna abéh pangkai bak tajak beuet. Watée tawoe dari dayah teungoh ka taseumeubeuet, ata nyan geujok pulang lé Allah Taala. Bahkan Nabi geumeudoa, "Ya Allah, wa aghniya alal ulama min ummati." Ya Allah, kayakan ulama-ulama daripada umat lôn. Neutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad gata talakée doa bak lôn? Pakon gata tamohon umat gata nyang lôn bri iéleumé nyang malém beukaya?" Nabi neujaweueb, "Mereka butuh untuk mengembangkan agamamu, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng malém-malém adak hana keurija kaya keudroe. Doa Nabi. Tapi teungoh tabeuet hana peumeulempoe kaya, hana barang geuh. Tanyoe teungoh tabeuet pulom gohlom jeuet tanyoe han kaya teuh. Pakon han kaya? Adak beukaya that hana tadong nikmati. Pakon hana tadong nikmati? Hana iéleumé, hana tadong syukuri. Nyang keujeuet ureuëng dalam dayah meunyoe teungoh geujak beuet, barangkaduek geukirém péng lé yah geuteutap han sép nyan. Takirém péng sijuta keu aneuk miet, adak sijuta nyan mutang sit. Takirém 200 ribée, mutang sit. Kirém 200 ribée, le lom mutang. Takirém 2 juta, nyan rantang ka lheueh tabayeue, rantang bayeue, seumeurah peue-upah, dumpeue peue-upah. Tajok péng jajan sijuta teungoh, nyan akhé buleuen jih mutang sit. Putra ibloe, oh, mintée mat droe. Pokok jih mutang. Nyan keuh nyan nyang neupeugah lé Nabi, "Wa faqir al-muta'allim." Ya Allah, miskinkan orang yang lagi belajar. Pakon ka meudoa keu beugasien di teungoh tabeuet? Dum hana kaya, hai rumpok malem, dum hana, dum teungoh gasien ha malem, ulom kaya. Meunyo kaya silalée teuh. Peue nyang meukat tabloe? Nyan meunyo teukeudi le péng, tateubiet keunan keudè, tateubiet keunan bak ukeue nyan na meukat, bak rak nyan na meukat somai. Meunyo le péng tatanyong, rak droen padum yum? Ka reuncana meukat somai teuh dayah mumang. Salah aju taseumiké teuh. Han kaya teuteungoh tabeuet. Dan alhamdulillah watée ka trok keunoe u dayah tanyoe gasien, alhamdulillah. Pakon alhamdulillah gasien? Allah Taala telah memisahkan kita daripada musuhnya Allah. Geupiléh tanyoe lé Allah Taala dengan takdir, dengan kudrah iradah Allah, geucok geutanyoe lam kawan musoh, geujak keubah geutanyoe lam dayah. Kan alhamdulillah. Nyan i donya, donya, donya biet-biet nyan musoh Allah. Nyang kon musoh Allah adalah dunia yang kita jadikan untuk nilai ibadah. Maka kepada siapa pun nyang ka neubri iman, neubri iman, neubri Islam lé Allah, percayalah, yakinilah, iman itu nanti pada suatu ketika akan ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Wajib tanggung jawab. Dunia nyoe hana abadi. Langkah yang diberikan Allah kepada kita juga tak banyak. Semua manusia punya langkah, punya gerak langkah yang sama. Yang sadar geutanyoe, kita sedang melangkah baru satu langkah. Meunyo dalam rahim mak teuh, nyan tanyoe gohlom na masalah. Tagrak langkah dari rahim, rhot keunoe donya. Satu langkah kita bergerak dari alam rahim, rhot keunoe donya. Óh watée ka rhot keunoe donya, beurangkaho tajak, teutap lam donya. Nyang keujeuet bék salah-salah pike. Ho nyang tajak, meunyo mantong lam donya, donya. Nyoe tinggai dua boh langkah treuk. Nyang kana saboh, dua boh treuk. Tagrak langkah tiga treuk, satu langkah lagi kita bergerak, maka kita pindah alamat, rhot dalam alam barzakh. Langkah pertama rhot u donya, langkah kedua dalam alam barzakh. Nyan hana lé inoe ku ka lam kubu. Ka dua boh langkah, langkah terakhir. Di saat langkah terakhir geutanyoe grak, meusigoe tagrak singoh mandum deungon keuheundak Allah. Begitu tagrak langkah, rhot langkah tanyoe, ho rhot, kita berada di dermaga yang sebenarnya, yakni alam mahsyar. Ban tateubiet barô teukeujot, lhée boh langkah tajak ka trok keudeh uroe kiamat. Di sinan na mahkamah, di sinan na mahsyar, na perkumpulan manusia, di sinan na mizan, tempat timbangan amal, di sinan na hisab, tempat geujok keadilan di Allah, di sinan juga kita akan berjalan di atas titian siratal mustaqim. Iyup tutue mandum nuraka. Tutue siratal mustaqim Allah Taala bentangkan di atas lidah neraka jahanam. Blah déh tutue, barô trok dalam syurga. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz. Siapa pun akan mati dan nanti pada hari kiamat, Allah akan menyempurnakan segala sesuatu yang telah kalian kerjakan di dunia. Peue nyang tapeubuet inoe donya geusempurna mandum lé Allah. Meunyoe göt ka keutrok lam syurga, meunyoe brok ka keutrok lam nuraka. Soe-soe tamong dalam nuraka, meunurot salah teuh. Na nuraka saboh geuboh nan lé Allah Taala wailun. Soe tamong lam nuraka wailun? Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Nuraka wailun khusus Allah Taala jok kepada manusia yang beriman. Man meunyoe meuiman pakon geupeutamong lam nuraka lé Allah nyang ka laén judul lagoe? Kon laén judul bak Allah, tanyoe tareuloh judul. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah. Neraka wailun khusus kepada orang yang beriman. Kesalahan orang itu wa lam yuqda biqadaillah. Peugah droe meuiman tapi peurintah Allah sapeue tan tapeubuet. Uroe kiamat nuraka wailun duek. Tanyoe na ma, tanyoe na ayah teuh. Lam Quran geupeurintah, tanyoe meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, meuiman ngon malaikat, dan meuiman ngon Quran. Nyan geukheun meuiman. Fawailul lilladzina amanu, kita orang beriman. Celakalah bagi orang-orang yang beriman. Apa sebab dia celaka? Walam yuqda biqadaillah. Dia tidak mau menunaikan perintah Allah. Peugah droe meuiman, seumayang tan. Lam Quran geupeugah, "Aqimis shalah," dan seumayang saboh rakaat hana. Nyan uroe kiamat teungoh. Teungoh uroe kiamat, meunyoe teukeudi tinggai iman, geupeutamong lam neuraka Wailun. Meunyoe reuloh iman, neuraka Sakar. "Ma salakakum fi sakar?" Geutanyong lé malaikat, "Peue salah keu kah ka duek lam neuraka Sakar? Meu Fir'aun hana itamong keunoe, Namrud hana inoe teumpat, 14 deh awaknyan. Man peue masalah neuraka Sakar? Nyang ka kamoe ngieng ubena neuraka nyang paleng brok keu neuraka nyoe, peue salah keu awak kah?" Ijaweueb lé awak nyang tamong neuraka nyan, "Walam naku minal musallin. Kami dalam dunia tidak pernah salat." Ureuëng hana seumayang, neuraka Sakar duek. Pakon man neuraka Sakar? Fir'aun, salah Fir'aun, ipeugah droe Tuhan. Ureuëng hana seumayang, i ateueh Tuhan. Hai, peue na? Dubna paléh Fir'aun, ipeugah droe Tuhan lé Fir'aun. Ureuëng hana seumayang, i ateueh Fir'aun. Soe paléh awak hana seumayang ngon Fir'aun? Paléh awak hana seumayang. Nyan nyang hantom kudeungoe Abiya, kan deungoe malam nyoe. Kon mak. Soe brok Fir'aun ngon awak hana seumayang? Brok ureuëng hana seumayang, bu. Fir'aun, ijih peugah droe Tuhan. Pajan ipeugah? Watée nyan. Ureuëng hana seumayang, saban ngon Fir'aun. Pakon? Sama-sama peugah droe Tuhan, nyang hana wajéb seumayang, Allah. Masalah nggu. Soe brok Iblih ngon ureuëng hana seumayang? Brok awak hana seumayang. Kan brok Iblih? Kon. Iblih adak beurangkaban, ipeugah droe teuh tatanyong bak Iblih, "Kah soe po hamba?" "Hamba Allah." "Man pakon ka peubuet maksiet?" "Nyan urusan kah, hai bah. Nyan urusan lôn." Iblih kali ikheun, "Inni akhafun li rabbil alamin." Lam Quran, "Aku takut kepada Allah." Awak hana seumayang, antak ngon singoh hana yo keu Allah. Meunyoe yo keu Allah, kai seumayang. Keu meu'ah bah. Nyang bèk beungèh-beungèh, nyang bèk aku peugah. Keuputosan nyang cok ju keudroe maséng-maséng. Nyang bèk na mita peuke ngon lôn. Kon dua teuma lagèe nyoe tameurusan, sama-sama tameurusan ngon Allah, lam donya nyoe hana urusan. Leubeh-leubeh tapeugah sama-sama Islam, droeneuh Islam, lôn Islam, tapi Islam hana peuke deh. Meunyoe peureulèe peuke ngon Iblih. Ngon nafsu nyang peureulèe tameuke. Lam Quran Allah Taala geupeugah, keu ma keu yah han geubi lawan, han geubi meudawa ngon ma ngon yah. "Wa qul lahuma qaulan karima," peugah haba ngon yah ngon ma beugöt-göt. Geutanyoe tapeugah droe meuiman, mak ngon yah uroe malam tapuih até. Nyan uroe kiamat adak le that ibadat lam donya, uroe kiamat duek lam neuraka Wailun, meunyoe hana geupeumaáh lé Allah. Maka lakèe meuáh syedara meutuah. Lakèe meuáh bak ureuëng chik. Óh lheueh nyan lé geutanyoe bèk zalém-zalém. Tanyoe ureuëng meuiman. "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama orang beriman kita bersaudara. Tidak ada permusuhan antara ureuëng Islam, ureuëng meuiman nyang na dalam dunia. Hablum minallah wa hablum minannas, jaga beugöt. Bèk tameuke ngon syedara, bèk tameudawa ngon syedara, bèk tameuilanya-ilanya lam donya nyoe. Teukeudi meunyoe na masalah peutupat. Sabab masalah nyang na uroe kiamat teungoh masalah tamè lam donya. Le tapeugöt masalah lam donya, le masalah uroe kiamat. Kalau kita tidak ingin bermasalah pada hari kiamat, maka selesaikan masalah kita di dunia, di dunia. Lôn na masalah ngon droen, malam nyoe tapeutupat. Meunyoe memang droen na masalah ngon lôn, lôn na masalah ngon droen, bèk tapuwoe masalah malam nyoe keudéh uroe kiamat. Masalah nyang kana hai tatanggong jaweueb, bèk tatamah ngon masalah laén. Masalah lam donya inoe donya selesaikan. Karena masalah yang memberatkan kita nanti pada hari kiamat adalah masalah yang terlalu banyak kita kumpulkan di dunia. Meunyoe peureulèe bèk na masalah uroe kiamat, bèk peugöt masalah inoe lam donya nyoe. Kiban nyang geukheun masalah, bèk tapeugöt sesuatu nyang geukira salah lé Allah. Maka ngat bèk roh dalam salah-salah nyan, tabeuet ju bacut-bacut. Insya Allah. Man ék malém teuma tabeuet. Nyan tanyong lé ureuëng droen nyang beuet-beuet. Ék malém kamoe Abiya kamoe meunyoe mubeuet. Hai aneuk meutuwah, malém ngon hana malém nyan bak niet teuh. Nyoe geutanyoe ureuëng hijrah, meunyoe peureulèe keu malém nyoe kan, mangat tabeutôi jih. Lheueh tatamah keuyakinan, masa beutreb, dumpeue beubeureh lagèe syarat nyang na dalam alim muta'alim, tamah saboh treuk malam nyoe. Peue? Sigohlom malém bèk kawoe, insya Allah taala malém. Na salah. Kiban cara ngon malém, sigohlom malém bék woe. Nyang keu nyan syarat. Peue teuma syarat, bék woe-woe. Meunyoe ka hék kubeuet hana malém, beuet lom. Sampai pajan kubeuet, sampai jeuet, ka hék kubeuet hana jeuet, ka beuet lom. Pajan piôh? Hatta ya'tiyakal yaqin. Jeuet keu manyét tapiôh sigoe. Nyan ka malém. Nyan insya Allah ka malém. Nyan keu nyan item baru yakin biet-biet, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Nyan ka ata ka meuteuntèe. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq. Nyan peraturan. Manusia lam donya nyoe gadôh wét-wét geupeugah lé Allah, teungoh bri kiamat, bri teupeue droe rugoe. Soe nyang hana rugoe? Illal ladzina amanu, ureuëng meuiman nyang hana rugoe. Tapi han sép ngon iman tok. Illal ladzina amanu, peurtama geutanyoe peureulèe bèk rugoe. Nyoe tanyoe peureulèe beurugoe, bèk rugoe. Lôn han kutem rugoe. Meunyo hana rugoe meuiman. Lôn ka lheueh kumeuiman, mantong rugoe. Wa amilus solihat, ureuëng meuiman barô han rugoe, geuibadat. Meunyo iman tok, han tamong syeuruga. Sabab lheueh iman na ibadat. Wa amilus solihat. Nyang peurtama meuiman, illal ladzina amanu, berimanlah ngon bèk rugoe. Patéh lagèe amanah, patéh lagèe iman. Wa amilus solihat, setelah beriman, bekerjalah. Kerjakan amal yang baik. Lheueh takeureuja amal nyang baik, droe tameuiman. Tanyoe ka lheueh tameuiman dan ka lheueh tatem ibadat, ka lheueh tajak beuet. Ék seulamat teuh, ék meunang tanyoe? Gohlom. Na lom. Peurintah peue? Wa tawasau bil haq. Barô hana lé rugoe, lheueh tameuiman, tapeubuet lagèe peurintah iman, ngat ka lheueh tapeubuet mantong rugoe. Kiban cara ngon bèk rugoe? Wa tawasau bil haq. Pakat ureuëng laén beuitem meuiman, pakat ureuëng laén beuitem jak beuet, pakat ureuëng laén beuitem peubuet. Ka lheueh kupakat, han item jak. Wa tawasau bis sabr, saba pakat lom. Nyang keu nyan tugaih. Nyang teupo tugaih, tugaih ureuëng nyang duek dalam donya nyoe. Semoga geutanyoe roh keupada calon-calon ureuëng-ureuëng nyang akan berhasil. Ci kalon ateueh balée geutanyoe, na gurée geutanyoe geuduek ateueh balée geuseumeubeuet. Ka kheun lam até keuh. Até ka ngieng gurée geuseumeubeuet, "Ya Allah, lôn meunyo gohlom keurumpok duek ateueh balée nyoe kuseumeubeuet bak teumpat gurée lôn seumeubeuet lagée geupeubuet lôn meunan kupeubeuet aneuëk gob. Lôn, ya Allah, beumaté ku hana kuwoe." Nyan meunan prinsip. Insya Allah malém. Kiban cara tamong lam syeuruga? Mudah cara tamong lam syeuruga. Taduek lam donya, pikeran bék lé lam donya. Cok pikeran, kubah lam syeuruga nyoe keudeh. Jadi, tanyoe hana jak taho, hana peureulée ingat peue laén. Nyang na lam ulée tanyoe syeuruga, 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 syeuruga. Tanyong lé ureuëng, ka jak u pulan, na syeuruga na. Meunyo na syeuruga kujak. Pane syeuruga ma keunan, ka jak kah ju. Han tajak deh. Nyan meunan cara meuudeb. Nyan tanyoe bu meurunoe prinsip mencari celah keselamatan dalam kesempitan. Man trok lam kubu keudeh, ék teunang teuh. Meunyo peureulée teunang lam kubu, udeb lam donya, pikeran lam kubu. Jak barangkaho, tanyoe ulée u lampôh jeurat. Nyan até u lampôh jeurat, bék ilée taéh meunyo gohlom seulamat teuh. Bék ilée taduek-duek, bék ilée tawét-wét meunyo geutanyoe gohlom aman dalam lampôh jeurat. Watée trok lam lahat, dalam liang lahat hana aman, bék ilée taéh, bék ilée tajak keunoe tajak keudeh. Nyan meunyo teukeudi pikeran tanyoe ka tahijrah keunan, insya Allah pasti ada keselamatan. Semoga nyang ka tahadir keunoe malam nyoe geubri rahmat lé Allah Taala keupada geutanyoe bandum, keupada droen, keupada lôn. Beugeubri keampunan keu geutanyoe lé Allah di ateueh keusalahan-keusalahan. Beugeupeuamphon desya tanyoe, geupeuamphon desya ureuëng syik tanyoe, beubeureukat udeb tanyoe, beubeureukat udeb ureuëng syik tanyoe, dan beubeureukat udeb aneuëk-aneuëk tanyoe. Keupada gata adoe-adoe lôn nyang teungoh beuet, adoe meutuwah beuet beubeutôi, ingat amanah Allah, ingat amanah Nabi, hana peureulée pih tapeugah panyang-panyang that, sabab ureuëng droen seundiri teungoh neupeulajari. Maka, daripada kamoe, daripada lôn pribadi, lôn ucapkan keupada ureuëng droen nyang ka trok-trok dayah, meungingat nyoe mantong dalam, walaupun ka itamong bulan Safar, teutapi tanyoe barô lheueh acara, di ateueh tuboh tanyoe na amanah Rasulullah untuk tasambot tahun baru Islam kali nyoe, lôn ucapkan keupada ureuëng droen mandum, marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah. Selamat datang dalam rangka menyambut tahun baru Islam. Kita kehadiran geutanyoe bak malam nyoe mandum keunoe u dayah. Leubeh-leubeh tanyoe santri dan santriwati, peubuet tanyoe tajak keunoe li wasiati Rasulillah, karena hanya untuk ingin mendapatkan wasiat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom tareumpok wasiat Nabi, bék ilée tawoe aneuk meutuwah. Takot meumasalah geutanyoe. Pasti akan bermasalah, baik di dunia dan di akhirat. Belajarlah yang rajin. Kepada adik-adik yang ka meurumpok juara, nyan juara nyang gata reumpok, bék jeuet keu sesuatu nyang membawa kepada takabur dan ria. Nyan droe nyang ka neucok ija juara bunoe, neucok ija krông, cok nyoe, cok jih. Nyan gohlom teuntée ata droe. Hana murni nyan nilai droe. Kadang salah gurée, silap geuboh nilai, ka meureumpok juara droe. Ha, meunyoe kira-kira droe meureumpok piala salah nilai, jak pulang ija krông gob. Na gob nyang hak cok. Ha, man ék salah nilai, kadang ék salah. Meunan lah kira-kira. Karena hana pasti-pasti that dalam dunia nyoe. Dan geutanyoe nyang hana meureumpok juara, tidak masalah. Yang penting, geutanyoe istiqamah dalam belajar. Ét ka trok tanyoe u dayah, berarti karoh tanyoe ureuëng nyang meunang. Bagi ureuëng nyang meureumpok juara, itu adoe meutuwah titipan. Itu adalah kepercayaan daripada gurumu. Gurée geutanyoe geuilah dayah, geumita cara, kiban cara, beunalah bingkisan kecil geubi kepada geutanyoe. Nyan sebagai ucapan terima kasih daripada gurée kepada gata nyang ka tatem belajar. Jangan khianati apa yang telah diberikan gurumu kepada kalian. Nyan nyang peureulée gata ingat. Óh lheueh nyan masalah tanyoe lam dayah hanjeuet peugah-peugah u gampông. Masalah tanyoe lam dayah na masalah meunoe meudeh nyan bék peugah u gampông, han geutanyoe deungoe ureuëng gampông bu. Hai aneuk, bék kapeugah beurita kah keudeh u gampông. Sakét keu inoe gampông na gurée keu tukang peuglah. Na masalah i dayah bah geupeuglah lé gurée. Mak droen yah droen ka gak jok keunoe u dayah, ka geupeucaya peunoh keunoe u dayah. Bék neujak cok HP nak telepon u gampông. Meunyoe teukeudi neutelepon u gampông poh 1 malam, poh 2 malam, neutelepon poh 11 malam, neujak cok HP gurée, neujak telepon mak, nak peugah droe na sakét, nyan salah-salah stroke mak droe di gampông. Pakon? Karena teutrok beurita keudeh u gampông seolah-olah droen ka brat that sakét. Biarlah gurée droen nyang tangani masalah droen. Watée neupeugah masalah inoe i dayah, keudeh u gampông nyan ureuëng gampông han geutanyoe deungoe, teukeujot-keujot geuh. Nyan susah mak, susah ayah. Hana payah adoe meutuwah. Dan bék tayue jak-jak mak tanyoe keunoe. Yah tanyoe hana payah yue jak keunoe. Meunyoe geujak ka keuneuk jak, meunyoe hana geujak pih hana masalah. Pakon meunan? Lagée nyan adab geutanyoe teungoh tabeuet. Bék óh watée trok u dayah tajak peususah geuh nyan. Ka tatelepon nak saweue ku ka pulan ka pulen, meunyoe hana nak saweue nyoe sama deungon ku woe. Bék adoe meutuwah. Meuilanya ureuëng syik keuh. Hana kateuoh lé awak kah ideh gampông. Kiban keuhidupan mak, kiban keuhidupan yah. Ban kapeugah ka kirém ka telepon keudeh u gampông, kapeugah kayue saweue keunoe. Meunyoe hana gak saweue kawoe. Hai nyan, mak kah geumutang péng na kateupeue. Ka teuntée na péng sajan keuh. Oh, na péng keu mak lôn, pajan kateupeue kah na péng ma keuh. Kan biasa mak lôn na péng, kadang biasa hana péng uroe nyan. Nyan kata kadang-kadang mandum susah geuh. Nyoe kupeuingat, meunyoe peureulée ngat malém, nyan meunan cara. Meunan nyang ka lheueh geupeurunoe lôn jameun. Ilôn hana malém ku, tapi na kuduek i dayah. Lôn patéh amanah gurée nyan. Kheun gurée-gurée lôn jameun lheueh meuninggai ayah lôn, adak barangkaban susah keu aneuk meutuwah, bék kawoe lam dayah, kapeuseunang yah kah lam kubu. Yah kah uroe nyoe hana soe lé bantu, nyang jeuet bantu yah kah tok kah, bék kawoe. Meunyoe kawoe lôn hana doa ku keu kah, gancam lôn lé gurée lôn. Kheun lheueh buet adak ban barangkaban lôn kupeutheun droe i dayah. Alhamdulillah, tareumpok lah duek i dayah meusithon dua thon. Nyan doktrin nyan. Doktrin keudroe-keudroe pribadi geutanyoe. Geutanyoe pih lagée nyan cit ureuëng droeneuh. Hana hayeue i luwa dayah. Hi sagai hayeue. Óh lheueh nyan kupeugah bak droeneuh saboh treuk bang, droeneuh mak, meunyoe teukeudi droeneuh jak keunoe u dayah, na neumé HP, bék neujok HP keu aneuk neuh. Nyak, kah meunyoe mantong kabeuet inoe, bék kamat-mat HP. Bék kawoe keudeh u gampông kamat HP. I dayah geupeuhareuem mat HP, kah trok u gampông kajak mat HP, nyan kajak peupaké kamoe ngon gurée, kajak peupaké gurée ngon ma keuh, kapeupaké gurée ngon yah keuh. Hai mak, bék neujok HP keu aneuk neuh. I kamoe meunyoe meurumpok HP aneuk droeneuh i dayah, kamoe phok. Kamoe panco HP nyan. Pakon? Rusak pikeran ni. Aneuk miet siuroe imat HP, 3 minggu han ibeuet. 3 minggu imat HP, sibuleuen han ibeuet. Sibuleuen imat HP, nyan imeupaké han ibalek lé u dayah. Meulimpah le bukti, pre Ramadhan, ramé aneuk miet lheueh uroe raya han ibalek lé. Pakon? Sibuleuen peunoh imat HP. Lalée ngon HP, paké ngon barangkasoe, nyan na peue tailah-ilah, na peue tapaksa han ibalek lé u dayah. Bahaya HP meunyoe gohlom trok watée tajak mat. Nyan beujeuet keu amanah. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina. Syai'un ilaina. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.